Laga nos desea bo un felis mainta. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta djerason, memey di siman, 17 di september. Pa nos ta un placer di ta aki un bia mas pa presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Y nos ta esaki mas cu claro den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kier brinda hunto cu bo y colega Andrew tambe ta hunto cu nos. Andrew, un felis mainta. Bon bini den edicion aki. Felis mainta, Ivan. Felis mainta na tur televidente. Pabien na tur esnan cumpliendo aña awe, sigur 17 di september. Nos ta kibra siman awe djaranson, dus sigur ta un dia, sigur cu bo lo tin informe aki, lo ta un dia hopi tristo pa nos pais, pasobra ya nos a perde un legendario musical. Un legendario musical cu den oranan di marduga a bay laga nos. Hopi hende ta papiando di dje y mas ainda ora cu el a cumpli un fiesta grandi cu a 10 aña e ta haciendo, cu tabata recientemente djasabra. El a toca pa Black Tie Foundation den e tremendo fiesta. Robert Chandor a bay laga nos. Sigur sigur pa mi e tabata un momento di reflexiona un rato. Un gran amigo personal, un hende cu a traha hunto cu mi temponan ya na Radio Carina, temponan ya nos a tin un programa di radio hunto cu nos a dedica na salsa y asina e amistad aki a crece hunto cu su famia, su señora Vivian, conoce su yu homber Robertico cu tambe a sigui su pasonan y e otro yu muhe Nush, na tur su amigonan, rumannan, famianan, mi mas sincero palabranan di condolencia y hopi forsa. Por cierto, djasabra mi a papia cune, nos a conversa pa un mei ora mas o menos na telefon, caminda mi tata bisele con e ta, con e ta sintiendo, e bisa mi, Ivan, bo mesa, un dia bon, un dia ta malo. El a recientemente el a caba biaha, el a bini di afo, e tata sinti tremendo, ora el a yega Aruba e dolornan te cu nos haci wega di, sigur mi mi tin cu keda biba afo, pasobra ki ora mi ta na Aruba e dolor ta e dolor ta bin bek. Y mi dice con e ta prepara pa anochi, e di cu mi Ivan, manera mi a sa, nos tey, nos tin cu cumpli y ate el a haci esaki. Y un rato pasai Puts TV tambe a cuminsa share su ultimo cancion cu el a canta durante e fiesta aki. Pero sin embargo Robert di parti aki nan di corazon na bo famia cu ta keda atras cu tur e tristeza aki, den nomber di nos mainta y sigur sigur di nomber di Xiomara y mi compadre tambe Giovanni Muller nos ta nos ta manda palabranan di pesame, palabranan di profundo condolencia cu bo alma a sosega na paz y hopi forsa, hopi forsa mes na e famia especialmente abo Vivian cu tin cu pasa e dolornan aki. Asina ta. Sí, esey ta e informe. Awe mainta tambe nos a wak esaki tabata un shock sigur despues di mira djasabra ultimo locual ta trata e fiesta cu djaluna mes nos a papia di esaki. E ambiente cu a ser poni y mas cu claro e ta un shock semper na momento cu un persona na edad di 71 aña cual ta un edad relativamente yong. Bo ta nobo nobo den penshun, ta relativamente yong e edat aki, dus esaki ta un notisia difisil. Pasobra ta bes ni kuantu bo sa kiko ta e situashon, ni kuantu bo sa i tòg ora e momento yega e ta. E ta otro, e ta otro, e ta diferente, pio si bo ta wak un persona riba pia, Asina tur esaki mas ku klaro na tur esnan tambe ku ta huntu den lokual ta trata Kapel di Alto Vista tambe sigur un parti un parti hopi serka di su kurason di señor Robert Chandor kaminda ku durante añales ta bin ta kuida tambe un sitio asina emblematiko pa nos pais. Dus sigur di mi parti tambe kondolensia na e famia henter. Forsa na tur e musiconan di Aruba mas cu claro cu semper a traha cune cu tur esnan cu ta den Solo Banda Show tambe sigur un banda musical cu semper ta pone un tremendo ambiente na cualkier fiesta cu bo bishita cu nan ta tocando sigur na e grupo di carnaval tambe cu ta Los Laga Bay. Los Laga Bay cu desde su inicio ta usando e banda musical Robert y su Solo Banda Show. Un icono unico, no? Sí, un icono unico y Aruba tambe a biba na momento cu Su persona a haya e malesa, dus Aruba tambe ta pendiente semper di locual ta trata di su salud y semper el a sali dilanti explicando con ta bayendo cune, con e ta sinti y lastimamente awe mainta nos tur ta haya e noticia aki y ta great pa mira tambe, en berdad el a ser homenagea na bida, pero bo ta mira awor aki tambe cu su fallecimento con hopi aprecio e tin den e mundo tambe di cualkier persona, di tur ciudadano riba e pais aki den un momento of otro a scucha y sa ken ta Robo Shantor. Hasta den cualkier genero di musica cu bo ta den, e ta un persona cu sigur bo lo mester a topa cune den un forma of of otro. Sigur sigur na Republica Dominicana caminda cu el a biba pa hopi aña formando parti di diferente de grupacionnan grandi, Los Hijos del Rey, el a canta cu Wilfrido Vargas, of el a toca cu Wilfrido Vargas, recientemente den feliz memoria Ruby Perez. Dus asina mi ta sigur na San Domingo tambe musiconan ayanan y e pueblo tambe conoce Robert. Un otro persona cu si mi a wak mainta trempan tambe cu ta algo ta sigur Ataniro, un otro persona cu sigur den su genero y na Aruba ta wordo hopi admira. Y aña pasa, un aña pasa a saca un cancion conhuntamente cu Robert Shandor y el a bisa cu el a cumpli cu di su banda esey ta un meta y el a logra esey di por a traha un musica cu un legendario manera señor Robert Shandor. Y awendia Te papiando. Papiando di esey, mas cu claro e Awor aki ta bin e proceso caminda cu ta preparacion pa e entiero y nos tambe lo sa di cubri esaki pasobra e ta un momento di luto pa henter e Aruba, no mundo musical so pero henter nos isla. Un persona cu sigur Tumba Festival a wordo carga dor di su persona, el a hiba nos nomber den internacional manera bo ta menciona Ivan, dus e ta e ta echt un yui tera cu a sobresali y y representa nos isla dignamente. Exactamente, e prome triple corona ta di Robert Y su den yu muher ta Festival e di Tumba. prome dama pa gana Dama rey pa bira. bira reina di tumba, dus e famia Jandor tin un trayectoria larguisimo den tumba di nos pais, e cantica Bolonbonchi segun mi niun hende sa mes ke ta ki cantica e tabata pero Tur hende conoce. Tur hende conoce. Dus e ta su epoca den tumba di Aruba tambe ta uno marca den nos historia. Dus esaki ta ta un duele pa musica di Aruba en general Ivan. Sí. Pas na su restonan, cu Dios duna forsa na famianan pa sigui dilanti y tur cu conoce di acerca. Asina mes, pas na su restonan. Y continuando cu otro informe Ivan, nos mester bisa cu locual ta den noticianan internacional, Señor Trump semper ta noticia, awor awor aki presidente Trump na e momentonan aki Ta na Inglatera riba su promé dia di bishita. Ayer anochi el a yega Inglatera i ta bai tin tres dia na Inglatera kaminda ku ta bai tin diferente reunionnan importante, entre otro tambe ku e promé minister di Inglatera aworaki aktualmente un rato pasá na Windsor Castle huntu ku e rei Charles ta bezig ta hasi e partinan protocolar y awor aki ta continua cu su agenda aya mes na Merca mas cu claro, na Inglatera mas cu claro, na Merca e noticia cu ta continua, ayera nos tur sa dje asesinato di e persona Charlie Kirk, ayera e E asesino, a posibel asesino, te ku awor aki ainda no ta esun ku ta husgá komo esun ku hasi esaki. Su persona a presentá dilanti korte i nan ta buska pa dun'é e death penalty. Des esaki tambe ta un dje informenan ku tin te na e momentonan aki den e mundo internashonal. Venezuela djaluna ta metao ta den noticia, nos a papia dje esaki y despues djaluna atardi presidente Trump tambe ta menciona di un bia mas ta manda un bom riba un boto cu narcotrafico riba dje. Des esaki tambe imagennan a ser mustra, des ta tensionnan den nos area tambe cu nos a papia y Constantemente ta keda wordo mira na e momentonan aki. Dia mi a bisa bo tin cinco F 35, awor aki tin dies F 35. Entonces e area. Ta cuminsa bira fuerte. E area ta cuminsa yena cu mas forsa militar. United Nation, un comite di United Nation a declara cu Israel a comete genocide riba Gaza. cual Israel ta nenga di esaki. Nos tur sa cu shete di october ta cerca, shete di october ta e fecha caminda cu Hamas a drenta Israel y a comete a secuestra varios persona durante di un concierto y tambe mata varios persona y desde e dia ey dos aña pasa a cuminsa locual ta trata e guera Con cu tempo ta bula no? Si, tempo ta bula. Cu awe nos tin un guera ainda andando aya mes na e strip di Gaza, caminda cu practicamente awor aki si ta basta plat. Israel ta drentando cu forsanan militar, cu tankinan di guera, awor den areanan tambe cu prome no tabata hostil, pero awor aki tambe ta hostil. Dus awor aki bo tin e ciudadanonan purbando di sali, pero ta birando mas dificil dia pa dia pa sali di un pais of un area cu ta birando hopi hostil awor aki. Dus Tristo eso. United Nations ta condena locual Israel a bin ta haci ultimo tempo y Israel ta para cu nan ta haciendo pa nan ciudadanonan y pa caba cu e guerilla di Hamas. Asina mes. Sin mucho mas, esaki ta djarason. Nos ta kla pa kontinuá, laga nos bai di biaha pa nos mainta informativo. Y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Pasadia Brio di Solo ta organisando un evento titula Christmas Bazaar cu lo ta tumando lugar seis di december proximo. E meta di e evento aki ta pa recauda fondo pa asina organisacion logra crea nan tea shop den aña binti binti seis. Cabesante y tambe miembro di Pasadia Brio di Solo ta elabora mas riba e evento aki y ta invita e comunidad di Aruba. Pasadia Brio di Solo ta un pasadia pa clientenan cu un limitacion intelectual, caminda cu nos ta brinda un programa na sesenta cliente diario di djaluna pa djabièrnè. Nos metanan principal ta pa nos clientenan bira mas independiente di mañan, caminda nos ta ofrece un programa caminda cu ta stimula e cliente den su desaroyo, asina e por ta un tiki mas independiente di mañan, segun su capacidad. Pues dia seis di december nos ta bay tin nos tremendo Christmas Bazaar. E dia aki nos ta bay tin diferente cumindanan special di cu nos ta custuma den december, snacksnan, boca dushi, nos ta bay tin un banda sorpresa, tambe nos ta bay tin e dia aki un nos thrift store cu diferente articulonan cu nos por cumpra. Ta bai tin bebidanan sin alcohol tambe na benta e dia aki. Conhuntamente cu mi coleganan, mi ta invita e pueblo di Aruba pa bin join nos dia seis di december di seis or pa dies or di anochi aki na Pasadia Brio di Solo cu nos tremendo Christmas Bazaar cu nos ta bai tin pa cu nos meta cu nos ke logra den aña binti binti seis cual ta nos tea shop di nos te Toronjil cu nos ta trahando conhuntamente cu nos clientenan, pues bin join nos, e lo ta bay ta un anochi fenomenal, bin cu bo famianan pa asina bo bin wak kico tur nos clientenan y guianan aki na Pasadia Brisolo ta traha y asina cu conhuntamente nos por celebra e tempo aki tambe cu ta den december cu ta temporada di fin di aña, Pasco, tempo di paz y tambe alegria. Pues no lubida, zes december, seis or pa dies or di anochi aki na Pasadia Brillo di Solo. Ultimamente Aruba conoce varios caso di accidente na pia di trabou, specificamente na trabounan di construccion. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu directora di departamento di DTI, señora Richella Dorotal, caminda ta elabora riba e situacion cu varios caso a surgi di accidente na pia di trabou, como tambe kico nan como departamento pa controla seguridad na trabou di construccion ta haci. Parti lamentabel ta ku ta tin fayesimentu pa na pia di trabou. E parti einan nos ta parti di e onderzoek tambe di sierto di e gevalnan aki, lokual ku DTI ta atendé kuné. Laga nos bisa e parti di lei ta eksihí ku e doño di trabou tin e plicht pa zòrg pa e parti di nan trahadónan, siguridat di nan trahadónan. Nos tin DTI ku ta bin hasi e kontrolnan di esaki. Nos ta regelmatig duna kontrolebrievennan, nos ta indiká nan lokualnan ta e aspektonan ku nan tin ku traha riba nan i drechonan. Tin momento ta para e trabou mirando ku ta un zeer onveilige situatie ku no por sigui di es manera einanan. I nos ta purbando tambe awor aki kuminsá bèk ku e parti di voorlichting, kampañas i tambe voorlichting na dunadornan di trabou. Esaki nos tabata tene anteriormente prome ku Covid tambe i dunando e instrukshon, informashonnan na e ya e pueblo trahador. Pero pa e parti di aksidente laboral kiko ta e regla? Ta lokual ku un doño di trabou ora un aksidente laboral tuma lugar e mester tuma kontakto ku DTI. Semper nos ta bisa si, sòrg pa e parti di wòrdu atendí pa e parti di aksidente, ku e persona ta den un bon kondishon, bo ta yama ambulans, bo ta yam'é via alarm sentrale, i hopi bia alarm sentral mes ta aserká DTI informá nos tambe ku tin un aksidente laboral pa nos por bin hasi e parti di òndersuk. Pero tin rato nos no ta haya informashon di e aksidentenan laboral ku ta achteraf den media i e ora e momento ei anos no por hasi e òndersuk. Dus esei ta hopi importante ku si no yama DTI na e momento e ta bai ta ku nos no por traha un rapòrt riba esaki i hopi bia e rapòrt no ta wòrdu publiká di mayoria bes i e ta wòrdu otorgá den speshal gevalnan solamente si tin un kaso di korte òf ku ta wòrdu hasi petishon riba esaki dor di e doño di trabou. E rapòrt ta wòrdu trahá, e kaminda di SVB ta un otro proseso ku nan mester enkaminá i di nos ta un otro proseso separá. P'esei mi a bisa tin sierto momentonan ku e petishonnan por wòrdu hasi na DTI, nos ta atendé ku esakinan. Nos ta e úniko instansia aktualmente pa kontrolá trahadónan, esei ta a base di e Veiligheidsverordening, bo ta kontrolá e situashonnan di trabou. E parti di sanshon aktualmente no ta reglá ainda pa e parti einanan, pero sí ta e parti ku e doño di trabou ta wòrdu yamá aden, foral ora ku no a raportá e insidente tambe i ta bai nan duna kuenta na DTI ora e momento ei dikon no a aserká DTI i tambe tòg pa nos por verifiká kiko lo por a pasa i nos ta duna sugerensia i kiko por evitá pa den futuro nan pasa den un aksidente laboral asina. Na mes momento nos tabata tin e oportunidad di entrevista hefe di departamento di keur, señor Francis Quant, caminda e ta elabora riba e ultimo dianan riba afspraak di keurmento di vehiculo. Tambe señor Quant a informa cu desde inicio di october departamento di DTI lo cuminsa controla nummerplaat di vehiculo y a indica cu si no tin e nummerplaat nobo e vehiculo lo no pasa keurmento. Hefe di e departamento di keur ta sigui elabora. Sí, normalmente ora un vehículo bin keur, nos ta controla tur e luznan. Nos ta controla luznan normal, luz dilanti y luz bright. Nos ta controla señalnan, y señal dilanti, señal di patras, nos ta controla luznan di brake y un cosa importante tambe nos ta controla ta e luznan riba e kantika. También van Maria hof indica vanaf 1 oktober nos ta bay cuminsa controla e Kanteken, ke me kanteken mester esun indiká ku esun ku den pa duna ku ta esun koló blou. Ku ta numero auto nobo di kaso aki. Ku ta numero nobo di kaso aki nan. Ku tur otro ta wòrdu afgekeurd. Ke men un auto ku bin aki nan pa keur ku oranje ku blanko promé ku 31 di òktober no ta keur e ora. Promé ku un di òktober, despues di un di òktober no ta keur e ora. Ok. Promé ku esei tambe ta wòrdu afgekeurd pasobra mester number, si ta number oranje ta wòrdu afgekeurd pasobra mester number Pero e plachi nobo mester riba e vehíkulo. E plachi nobo mester riba e vehíkulo. I esaki ta konta pa tur tipo di vehíkulo? E ta konta pa tur sort di vehíkulo, trùk, persoonsvervoer, taksi, o tur tei, tur, pa tur e ta konta. Kon ta bai haske UTV, ATV na ora di? Pasobra nan tambe tin ku bai kumpli ku tur e rekisitonan aki basá riba kontrol. Korekto, esei nos ta bezig kuné, pero tambe mi por bisa ku bou di nan tambe ta hopi abou, e keuring. Tin kompania ku ta ègt responsabel, nan ta sòrg pa e keuring di nan UTV nan i tin kompania ku no ta bin. Nos tin kasonan ku nos por yuda den kaso di emergensia, pa ta tin hende ku bai biaha òf hende tin pa sierto rasonnan nos por yuda di biaha, pero e ta a base di e situashon. Bos tin un kantidat di outo pa dia ku bos por atendé, mas o ménos? Nos por atendé ongeveer 75 outo pa dia. E ta boso máximo? Máximo, si. Bayan bek riba e brommernan. Awor kinan tin e zweefharmnan. Esei ta den lei? Eigenlijk den lei, pasobra de lei ta bisa e brommer ta mag tantu largo, pero e zweefarmnan mester ta traha den, nan mester bon den status. Bo ta e zweefarmnan nan ta mara e las. Bo sa e kaso nan ta bin kinan nan ta mal gelas of nan ta usa profilnan di nan bo ta kumpra na hardware. Mi sa si babu ta kòrda kas di Brommerhill, wèl esei ta unu ku nan ta ègt na trahe dor ta wòrdu afgekeurd. Continuando cu mucho mas informe, den un conferencia di prensa na RBC Aruba, Country Manager Pierre Raffini conhuntamente cu arbitro principal di Aruba Chess Challenge 2025, Señor Lazaro Antonio Perez, ta elabora riba e competencia di chess caminda Aruba ta anfitrion y varios pais lo participa. E competencia aki lo ta tumando lugar dia nuebe te cu diesdos di october proximo na Embassy Suite. Señor Pierre Raffini conhuntamente cu Lazaro ta elabora mas riba evento como tambe cua ta e paisnan cu lo ta participando den e competencia di chess. Nos ta orguyoso di ta trahando den partnership cu e presidente di Aruba Chess Federation, esta Jose Pesqueira. Sinembargo, e evento aki ta wordo lidera dor di e event organizer cu sinta na mi man drechi, esta Carol Pesqueira Williams, cu ayudo di miembronan di board y tambe un team di voluntario. Esaki ta e di dieshete campeonato internacional bou di e nomber di Aruba Chess Challenge. E campeonato sigur ta brinda e participantenan un lugar sigur pa traha conexion cu esnan igual na nan y sigui desaroya nan habilidadnan di hunga ahedrez tanto riba nivel local pero tambe como internacional. Señora Pesqueira a comparti cu mi cu e aña aki ta un aña sumamente importante. Y pakico esey? Ta pasobra e aña aki nan a kibra un record den e nomber di participantenan cu ta consisti di hungadornan local pero tambe internacional. En total 155 y manera el a cabi conta mi ainda nombernan ta sigui drenta y nan lo ke yega 165 participante. Di unda e hendenan ki lo ta biniendo? Nan ta biniendo for di Colombia, Peru, Panama, Ecuador, Guyana, Venezuela, Trinidad y Tobago, Cayman Islands, Puerto Rico, Surnam y claro representantenan di Caribe Hulandes, esta Aruba, Bonaire y Corsou. Por cuarta ocasión voy a tener la posibilidad que me ha dado la federación de ser el árbitro principal. Es un torneo que tiene varios torneos incluidos. Es un festival, porque tiene un, una modalidad, o, o sea, un evento que es open, abierto, como dice la palabra. Tiene otra sección que es U18 y U12. Y es algo fantástico porque no hay límite de edad, como decía la señora Carol. El evento se va a celebrar eh, también con varias modalidades de ajedrez, estándar, que es esto 90 minutos para cada jugador con 30 segundos de incremento. Y la otra modalidad es rapid para los niños y niñas, ¿no? que va a ser muy interesante porque eh, no excluye, el ajedrez no excluye a ningún jugador. Se va, se va a jugar, se va a jugar del 9 al 12. O sea que va a ser un torneo muy intenso de siete rondas, o sea, siete partidos. Y realmente es una batalla que aunque no se puede entrar al salón de juego, pero va, van a tener esto pantallas de, en vivo, live, y también por internet se pueden seguir las partidas. O sea que es eh, la posibilidad que da el ajedrez de, de seguirlo por las redes sociales. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa loke ta trata e situacion di tempo pa awe. The Specialist, situá den Cayena Mall ta presenta Pronóstiko di Tempo. Esaki ta informashon general di nos tempo. N'e momento aki nombrá komo AL 92 ta na punto pa bira un depreshon tropikal i tin hopi chèns di haña e siguiente nòmber riba e lista, Gabriel. Djamars, dos or di mardugá, n'e kosta di Afrika, un otro ola tropikal a duna señal di bida i e por desaroyá pa e fin di siman aki. I lokalmente, nos ta parsialmente nublá, ku un chèns masha chikitu pa un yobida pasahero na sierto parti di nos isla promé ku mèrdia. Si no ta asina, nos ta keda generalmente seku. Despues di mèrdia solo ta skèrpi te ora e baha. Biento ta entre poko swak pa moderá i por kambia di direkshon. Salida di solo awe meinta tabata pa seis or i bintinuebe i esaki ta e sifranan bálido pa awe djarason, diesshete di sèptèmber den dia i anochi. Despues ku solo baha awe tardi seis or i kuarenta, e tempu ta mustra ku awe nochi lo tin un anochi kla ku masha poko nubia pasando. I esaki ta e data di tempu pa awe nochi te diesdos or di meianochi. National Hurricane Center ta informá desaroyonan entre otro fenomenonan spesial di tempo riba Lama Atlántico i Caribe i loke ta importante pa nos region. Aktualisashon di e disturbio ku mientrastanto a haña e nòmber di AL 92 ta situá na e momento aki riba Lama Atlántico Sentral. Un área grandi di preshon abou ta situá na mitar kaminda entre islanan ariba, Barlovento, i oost di Afrika. El a kuminsá duna señal mas fuerte ku e ta organisando i por bira mas fuerte ora e move west noordwest ku un averahe di 20 kilometer pa ora. E kondishonnan mas dilanti ta parse favorabel, p'esei e sistema aki por bira un depreshon tropikal òf un tormenta tropikal promé òf durante e fin di siman aki. Ayera djamars dos or di mardugá National Hurricane Center ta informá ku un ola tropikal a surgi na e kosta wèst di Gambia, Afrika. E ta produsiendo un área di yobida i tormentanan eléktriko desorganisá. E pronóstiko ta indiká posiblemente un desaroyo hopi slow, mas o ménos entre awe djarason pa e fin di siman aki, miéntras e ta moviendo wèst ku un averahe di 20 kilometer pa ora na e parti oost di Lamá Atlántiko Tropikal. I te na e momento aki su proyekshon ta den direkshon di Lamá Karibense. Ban tira un bista un rato riba e ola tropikal ku ta aktivo i a kaba di drenta den region di Karibe. Ekspertonan a tuma nota ku e tin formashon di nubianan ku yobida moderá i desorganisá mas den nort di e ola aki. Te na e momento aki e no ta importante pa nos islanan ABC. I esaki tabata e informashon di tempu lokal pa awe i aktualisashon di desaroyonan di klima pa e temporada di horkan. E temporada ta aktivo i na momento ku ta nesesario nos lo bin ku informashon èkstra na e nivel apropiá si tin kualkier situashon di tempu bálido pa nos region. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man a laira, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Nos mainta lo ta akinan for di Fundashon Luna Sukunuku. Kaminda dia tres di òktober nos ta kompañá bo den edishon spesial dediká na nos bestianan. Dia di Bestia nos ta selebr'é huntu ku bo ku bo maskota. Nos ta bai tin premionan, nos ta bai tin invitadonan spesial i hopi rekomendashon. No pèrdè edishon spesial akinan dediká na tur nos maskota i miembro di famia. Dia tres di òktober nos ta invitá bo join nos den nos edishon spesial akinan mes na Fundashon Luna Sukunuku. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y nos ta back, cla pa continua cu e programa despues di e parti informativo. Awor ta bini e parti di nos invitadonan cu nos ta bay papia cu nan awe mainta. Pero prome cu esey nos ke corda bo no lubida cu e campaña di Dia di Animal ta na caminda y muy particularmente nos mainta hunto cu Compra a prepara especialmente pa tur amigo, amantenan di cuida nos animalnan especialmente pa pushi y ti cacho. Nos tin un bunita premio ta warda bo. Asina ki manda bo potret di bo di bo mascota, mand'é pa nos na telefon 597 23 23 y asina ki bo tambe ta formando parti di e tremendo campaña aki. Ta gana naturalmente un macuto cu productonan, un pa e mascota pushi y e otro pa e mascota cacho. Asina ta Hasi esaki y nos ta hañando ya reaccion, pa nos ta un placer hasi esaki. Hunto cu mi, mi tin awe e otro cara conoci cerca nos, Diante, Diante Nuesh. Despues di hopi programa, por fin mi ta menciona su fambo. Bon dia, Con ta, Diante? Basta bon, danki. Danki Dios. Fundacion Abo ta cerca nos pasobra muy pronto, dia dia diesshete di september, cu ta awe, si, awe nochi, Tin oportunidad pa scucha un tremendo charla na MFA Paradera. Exacto. Awe nochi Fundacion abo, dus Aruba Bevolkingsonderzoeken, boso conoce nos como e programa Bob Aruba, pero awor aki nos a expande, anto nos nomber a cambia tambe. Pero como stichting nos ta bay ta presente na MFA Paradera hunto cu Koningin Wilhelmina Kankerfonds, Mary Joan Foundation y Fundacion Contra Cancer di Prostaat pa asina ey bay den bario trece informacion atrobe na cada un presente, dus un invitacion cordial. E sesion di awenochi ta sumamente interesante pasobra nos ta bay focus mas riba E parti di e charla ku dòkter Leon, ku ta un spesialista di dòkter Horacio Oduber Hospital, di nos hospital. E ta un uroloog, dus e ta bai duna bo hopi informashon tokante e parti di prostaatkanker. Den tur e seri di e charlanan aki ku nos ta hasi den kolaborashon, hopi biaha nos ta ripará e hende muhénan ta atendé. Pero semper tin pregunta tambe pa ku e kanser di prostaat, dus pa e hende hòmbernan. Esaki mi ta kere ta un bunita oportunidat kaminda por por bai puntra, por bai siña i eduká nos mes tokante e malesa aki. Hopi importante esaki ta naturalmente pa nos asistí i haña informashon. Hopi biaha nos ta nos ta neglishá informashon. I ora e informashon, ora ku bo bisa bo sa, Tin biaha pa por ta net lat. Sí, sí. Pa asina ki bo haña ayudo. Spesialmente e nos maskulino, nos hende hòmbernan ku ta tin biaha bo sa mas tímido. Sí, eksakto. I p'esei nos ke motivá nos hende hòmbernan pa partisipá, pero tambe e hende muhernan pa bin. Pa yuda kompartí e informashon, pa wak nos pareha, bo rumannan, bo yu hòmbernan, tur esaki ta hopi importante pa nos por. Ora ku un charla asina tuma lugá, hopi biaha, hopi inkietut ta bin dilanti. Anto tin un persona ku ta sintiel asina motivá ku e tambe ta disidí, bo sa, awoki mi ta bai bèrdat, mi ta bai kuminsá tuma mi salud mas den konsiderashon i mi ke aktua. Kon bosnan ta atendé ku e persona ei ku lanta bo sa mi ke hasi el? Sigur ku si. Durante e charlanan lo tin oportunidat pa bai na kada fundashon su mesa, ban bisa. Nos tin un mesa di informashon durante di e charla tambe. Si bo kier sigui papia, haña mas informashon tokante di e servisionan ku nos ta duna òf si bo mester guia di kon pa sigui, kon bo pa tuma akshon, kon pa traha un sita, tur esaki ta posible durante di e charla tambe. Pues na final di e anochi. E pregunta ku mi tin pa bo kisas e ta un tiki personal òf e por ta tambe a base di e charlanan ku bo sta hasi aki. Si bo por kompartí ku nos un storia. Ke kon importante e trabou aki ku bo ta hasi i kon importante ta hasi e tipo di charlanan aki? Eksakto, no, ta hopi bon pregunta. Mi ta kere si nos ban wak di eksperensia kiko ta pasa durante di un charla, bo ta haña e hendenan ku ta bin pasobra nan tin interes kaba. Awo, ora nos ta papia di un malesa manera kanser ku hopi biaha ta silensioso, Nos como persona en general no ke deal cune. Mi ta mi no ta sinti nada dus mi no tin nada. Y nan nan caba nos trabou ta cuminsa pone balor pa concientisa hende cu bo no tin cu sinti algo pa bo tin algo. Dus bin educa bo mes haya informacion sa ki punto di accion bo mes por tuma na cas pa bo siña conoce bo curpa, ki servicionan tin na Aruba pa cu screening preventivo, pa asina ey realisa con importante un deteccion na tempo ta. Paso un tratamento pa un cancer avansa tin un impacto hopi mas grandi riba bo como persona, riba bo amistadnan, bo familiaresnan, compara si bo ta haña un tratamento na un fase di un cancer cu ta den un beginning stage, den un fase hopi tempran. Dus einan kaba eigenlijk e poder di e konsientisashon, e programanan aki ku nos ta bai den bo bario pa splika kon grandi e benefisio propio ta ku un detekshon na tempu. Nos niun no ke deal ku kanser, pero e ta parti, helaas, e ta parti hopi biaha di bida. Nos no por Evitá bo hañ'é tampoko. Claro. Pero loke nos por hasi sí ta detektá na tempo. I pa nos por hasi esei, bo mester ta open, bo mester partisipá, bo mester tin interes di ta proaktivo tambe, di konosé bo kurpa, di registrá pa bo haña bo sitanan. Aruba ta brinda Hopi servicionan via Fundacion Abo mes caminda bo si bo ta cay den e grupo di riesgo grandi di e edad bo por traha bo cita libramente sin lista di espera anto asina e wordo yuda hopi mas lihe. Dus esey ta eigenlijk un beneficio grandi di e charlanan aki. Bo sa cancer ta algo cu manera cu bo bisa ta silencioso bo por ta sinti con bon cu bo ke. Di repente ta presentá. Korekto. Anto e por e momento ku bo haña e señal e por ta tempran, pero e por ta lat tambe. Eksakto. Emoshonnan sa bin ariba ora di Tur biaha. e tipo di charlanan aki ku hende ta durf di duna nan testimonio? Tur biaha. Tur biaha mi tin ku bisa e sfer den e charlanan e dianan ku tin hopi hende i dianan ku tin tiki hende, pasobra tin biaha esei tambe ta pasa. E sfeer ta hopi amistoso. E nos nos tur ta hopi empatis pa otro, nos ta sinti ku otro, nos ta siña di otro. E ta un bunita ambiente. E ta un tópiko pisá, pero un bon ambiente pa kompartí. I tur biaha tin hende ta lanta, bin ku nan preguntanan, pero tambe nan testimonionan. Sigur ku sí. Bo sa, ami ta kere Mas bo habri bo kurason i kompartí loke bo sinti, loke bo pasa den, ta e e e energia mas bunita di un ser humano. Kompartí, yora huntu ku hende, pone hende yora huntu ku bo, pero e ta e emoshonnan di alegria ora bo pasa den dje. Kiko ta e algun di e konseptonan robes ku boso ta haña, spesialmente ora ta trata tèstnan ku e fundashon ku abo ta presentá? Sí, abo, Fundashon Abo tin tres diferente programa di screening, un pa detektá kanser di pecho yamá bòp, esei ta aktivo hopi aña kaba, kaminda nos hende muhernan entre 45 te 75 aña por partisipá kada dos aña. Nos tin un otro programa yamá Boka, esaki ta pa detekshon di kanser na boka di matris, kaminda ya kaba muhénan, hóbennan eigenlijk, di 24 aña por partisipá te ku 65, dus seis sinku. Esaki sí ta bai via un programa mas estrikto basá riba edat, dus ami lo konsehá yama nos pa wak si bo ta kai den e grupo di edat ku por partisipá. I nos tin e programa Coresa, ku ta pa detekshon di kanser di tripa pa hende hòmber i hende muhé entre 45 te 75 aña di edat, te 75. Hopi biaha vooral den e e test di koresa, nos hendenan ta pensa ku di biaha bo ta haña un colonoscopy. Esei no ta e kaso. E test ta hopi fásil, via Fundashon Abo bo ta haña bo afspraak, bo ta bai buska un fit test ku ta eigenlijk un envelop ku un un buisje chikito aden, e ta un test pa check si tin sanger den bo af. Esaki bo ta bai buska na un prikpost, un prikpost ku abo i Fundashon Abo ta ta koordiná. Bo ta bai busk'el na e orario di bo sita, anto bo ta hib'é bek kas. Anto na kas, den privasidat di bo ogar, bo ta hasi bo tèst. Den tres dia bo ta entreg'é bèk na e laboratorio. Einanan nan ta bai wak si tin muestranan di sanger den e af. Anto si esei ta e kaso, yori bo ta haña un sita hopi lihé ku e spesialista i e spesialista lo e ora ei disidí si bo ta haña un kolonoskopi sí òf nò. Pero ya kaba e yori bo ta bo ta bo ta bo ta preventative bezig i bo no tin listanan di espera. Bo ta wòrdu yuda hopi lihé. Hopi importante. Kon asesibel e eksamennan aki ta pa tur hende muhé, spesialmente den nos komunidat ku no ta haña e oportunidat aki? Paso mi sa ku tin hende ku no ta haña tur ora, nan no ta yega na remarke òf no ta haña chèns pa motibonan hopi personal, pero boso sa tuma e kasonan aki den konsiderashon? Kon boso por yuda pa e tipo, e situashon aki? Laga nos pone asina. Pa kuminsá nos a ekspandé nos orarionan di ofisina. Nos awor aki nos ta duna mas oportunidat te te ku shete or di anochi riba djaweps nos ta habrí, dus bo por hasi bo sitanan den oranan despues di ofisina tambe i riba djasabra tambe nos ta habrí entre nuebe or ku un or pa asina fasilitá e personanan ku ta traha diferente shift òf tin trabou largo òf ta haña un tiki moeilijk pa sali for e trabou. Dus duna mas fleksibilidat einanan. E e programanan ta eigenlijk pa tur hende ku tin AZV, ku ta AZV verzekerd. Nan ta bin den remarke i bo mester match e edatnan. Apart di esaki, si bo no tin AZV of si bo ta un edat ku no ta kai den e doelgroep ban yam'ele, e ora ei semper mester kontakt dòkter di kas of mester wak ki otro instansia tin pa yuda pa ku esaki. Dus esei si nos nos tin ya limitashonnan te einanan pasobra nos no por haña e personanan ban bisa sin AZV den nos sistema. Nos no ta privá tampoko, dus e ta ègt kai bou di programa di AZV, p'esei no tin kosto na dje. Dus nos no por bisa tampoko, oké, nos ta aseptá persona èkstra bin, pero ta paga kèsh. Dus esei, esei ta nos Si un persona limitashonnan. asina yega serka boso, boso ta buska tòg un forma Sigur i ku si. gui'é na e forma ku tòg e por haña su yudansa? Sigur ku si. Esei ta lo mínimo e yori ku nos por Ku bo hasi ta, i nos ta hasié siguramente. Semper konsehando i i komprondiendo eigenlijk bon kiko e situashon di e persona ei ta. E kier un chekeo preventivo òf e ta sinti algo, el a wak un kambio na e kurpa kaba. Den un kaso asina ei eigenlijk dòkter di kas semper ta e promé stap. Si bo ta nota kambionan na bo kurpa, bo ta fula un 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 konopi òf e kuero di e pecho, e tekstura a kambia, semper e promé stap ta bo dòkter di kas. Pasobra e por verwijs bo dor na hospital pa hasi mas tèst mas dip. Dus nos ta purba den e kaso ei komprondé e situashon di e persona pa wak kon nos por konseh'é mihó pa e sigui i tòg haña e kuido ku e meresé. No lubidá, awenochi bo tin un sita, bo tin un oportunidat di topa atrobe ku e dòkter mes ku lo t'ei presente huntu ku henter e tim di diferente organisashon ku ta bini huntu na MFA Paradera. Ki ora esaki ta beta? Porta ta habri seis or i mei te ku nuebe or. Ta bai tin un break chikitu in between, nos ta haña koffie ku te di Smith en Dorlas, anto asina ei nos por introdusí atrobe tur e kuater fundashonnan i speshalmente Dòkter Leon ku a hasi tempo liber for di su schedule pa bin duna pa bin duna Ku no ta charla. fásil bo haña un espesialista bin konta, anto t'ei probechá. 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 Hopi importante esaki, ki ròl E famia ta hunga den e kaso. Mi ta sigur ku e punto ki ta trese bin dilanti den boso charlanan. Ki ròl e famia ta hunga den kaso di tin un ser ku a keda detektá i e famianan i amigonan serka, e berdadero amigonan, laga nos pone asina, pasobra hopi biaha ora ku esaki bati na porta hendenan ta alehá for bo i net e ora bo tin mester. Korekto. No, e ta un ròl hopi grandi. Mary Joan Foundation ta e support group ku ta den nos grupo di kolaborashon. E tambe lo tei awenochi i ta duna informashon tokante e parti aki. Pa kuido di un hende ku ta malo, zowel físikamente pero tambe mentalmente, e tin mester, nos tur tin mester di un support. Dus pa e famia sa kiko tur ta enserá, pasa dor di e trayektoria, kon nan por yuda e persona mihó ku ta posibel pa e por rekuperá, kon nan por yuda e take care di su mes òf di e otro tareanan ku e tin ta sumamente importante. Pa rekuperashon ménos strès ta mas mihó, dus asina nos ta siña tambe Kon e familiar, un amistat òf asta kolega por yuda otro pasa den e trayektorianan aki? Personal mi por konta esaki, loke mi ke bisa esaki aserka na momento ku bo haña e informashon ku bo ta, kon ta bisa, bo ta bira pashènt di kanser, no tende esaki bon, no bira amigo di Google, pasobra esaki ta bai kaba ku bo. Pasobra bo ta bai Google tur sort di informashon, loke ke ta hasi krea mas stress pa bo mes, pasobra bo ta haña tur otro informashon, mi ta sigur na Aruba nos tin dòkternan kualifiká ku ta duna bo e informashon korekto i momento ku esaki no ta den nan man mas, AZV ta perkurá pa bo haña kuido internashonalmente serka dòkternan den region, pero E konseho ku mi tin, no bai Google pasobra e Google ta hasi mas doló, pasobra bo ta haña informashon ku en prinsipio no ta fit Net esei mi kier a bisa no Ivancho, bo tin tur rason. Den durante nos charlanan tambe nos ta bisa no kompará bo mes ku otro persona ku tambe tin e mesun tipo di kanser. Pasobra kada persona ta otro, kada tratamentu ta otro, kada proseso ta diferente. Dus loke a traha pa un no nesesariamente ke men ta bai traha pa bo òf bo ta haña esei komo tratamentu. Sí nos por kompartí i siña di otro kiko a yuda i kiko no, pero komunikashon hopi bon ku bo speshalista ta sumamente importante. Kiko a inspirá abo pa bin ku e tipo di charlanan aki? Nos papia di abo ta e organisashon. E ta un bon, e ta bon nòmber, e ta bon nòmber. Kiko a inspirá Laga nos pone e Fundashon Abo pa bini ku e tipo di charlanan aki. Sí, wèl, un di e metanan di Fundashon Abo ta pa krea konsientisashon. Nos kia pa e hendenan ta al tanto di e balor personal, e benefisio propio eigenlijk tambe, di kon nan por stima nan kurpa, kon nan por konosé nan kurpa, pero tambe e state of mind mas preventivo. Ki akshon bo por tuma promé ku bo sinti nada? Anto, eigenlijk esei ta kuminsá ku eduká i i kompartí e informashon. Anto, den e manera ei nos a kuminsá ku charlanan den riba mundu di di trabou, dus riba flur di trabou. ku a eigenlijk ekspandé anto bira den diferente kampañanan, nos a kuminsá kolaborá ku otro fundashonnan pa asina ei nos por haña un grupo mas grandi di hende ku interes pa asina ei nos por brinda esei eigenlijk na pueblo di Aruba. Tambe nos a kuminsá ku serinan di podcast, dus atrobe diferente tipo di hende ta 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 listen ta ta skucha podcastnan Pa asina ei nos nos papia over di e tópiko. Na Aruba hopi biaha no ta wòrdu papiá over di e tópiko. Tin un tabú hopi grandi di e personanan ku ta pasando dor di dje, pero tambe di e personanan ku ta den e situashon, e familiaresnan. Hopi biaha nan no ta durf òf nan no kier papia derover, pero dor di komuniká ku otro tokante e tópikonan, Ya eigenlijk un mundo di posibilidad por habri y e por yuda, dus e ta beneficia. Ya cu bo ta papiando di podcast mi kier a invita bo join Telearuba su vodcast. Nan tin un. Studio specialmente diseña pa tur tipo di informacionnan aki cu por yega na un of otro forma asina ta comunica. Sigur cu si. Sigur cu Telearuba lo yuda boso pa asina ki haci no solamente via radio of via voz pero cu imagen cu boso por mustra hopi otro dokternan por mustra hopi mas imagennan cu tin biaha e tempo live na television ta hopi kortico pa bo haci. Mi kier a invita bo p'esey. Prome cu nos cera Diante, danki pa comparti esaki pero toch mi ke un bunita mensahe di bo very very personal, personal di bo, kico ta entusiasma entusiasma abo personalmente mas haciendo e trabou bunita aki? Mi ta kere mi a realisa cu cancer ta algo cu bo no por bringa bo so. Mi ta kere union ta trece alivio, ta ta trece speransa y cu speransa hopi cos positivo ta bin. Si nos conoce nos mes y nos duna di nos parti, nos por purba preveni cosnan, situacionnan mas pisa. Dus p'esei ami ta sinti mi mes yama pa duna e mensahe ei na pueblo di Aruba pa nan t'ei, pa nan bin scucha tur charla mes si por, pasobra den cada charla diferente tipo di informacion ta ta wordo treci dilanti, diferente testimonionan ta comparti tambe nan experiencianan. E no lo tuma hopi tempo di bo, den un par di ora ya bo ta cla den un ambiente ameno, pero ami lo bisa boso participa, boso bin, nos ta warda bo, man habri, sa semper cu si tin cualkier pregunta por yama Fundacion Abo pa boek bo citanan tambe pa e programa di screening, nos ta ey pa bo. Cu e palabranan aki nos ta dispidi. Masha masha danki. Despues di un pausa nos ta bek cu nos siguiente invitado. Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, Make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move ku Facilito Cash Loans! Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Dushi mainta, esaki ta nos mainta, pa nos ta un placer di comparti esaki cu cada un di boso, di corazon. Ban scucha un tremendo segmento Mentalidad Efectivo hunto cu Paloma. Con ta bay? Mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo, e biahinan edicion Tips. Siman pasa nos tabata tin un guest hopi special den programa, esaki ta Fundacion Contra Violencia Relacional y nos tabata tin Cynthia Quant, e Program Manager. Anto awe un bes mas nos tene cu nos, dus welcome Cynthia un biaha mas den nos programa. Masha masha danki un biaha mas pa invitacion. Cynthia, siman pasa nos a papia un tiki di locual cu tabata e rol di fundacion y locual cu boso ta brinda. Pero mi kier pa nos awe papia un tiki di kico ta e puntonan, boso pilarnan y kico tur nan ta. Pa asina e komunidat sa eigenlijk kiko ta boso ròl aktualmente. Dus konta nos un tiki di esei. Sigur ku si. Wèl, manera mi a splika siman pasá, nos nos servisionan ta basá den sinku pilar. Nos tin e servisio di maneho di kaso, nos ta atendé ku klientenan, bo bisa tantu ambulant komo nos klientenan residensial. E trahadó sosial ta akompañá e sobreviviente den su proseso, hasi e referensiasnan na diferente instansianan dependiendo di e needs di e di e persona. I tambe e ta hasi psikoedukashon. Dus einan ta bai den e proseso pa komprendé kiko ta violensia. I si mester referensia tambe na servisio sikológiko, esei tambe nos ta brinda. Nos tin e servisio di shelter, dus e kas di refugio, einan nos tin aktualmente espasio pa dieskuater sobreviviente, unda ku nan ta haya dus kamber, kada un tin un kamber ku nan baño, anto einan nan ta bin ku nan yunan tambe. Nos tin e servisio di aftercare program. Einan e idea ta pa amplia un poko e netwerk di nos sobrevivientenan. No solamente desde maneho di kaso individual, pero duna nan oportunidat pa partisipá den support groups, den kursonan ku por amplia, ban bisa, nan konosementu i oportunidatnan eifo. Esei ta parti di nos proyekto ku nos tin huntu den Samen Familie Versterken. Nos proyekto yama Pathway to Independence and Empowerment. I e klientenan por haya akseso na workshopsnan di empoderamiento, financial literacy i despues tambe por akudí na kursonan vokashonal. Fantástiko. Yes, e di kuatro pilar nos tin advocacy and awareness. Nos ta advocate pa nos sobrevivientenan den diferente nivelnan, advocate ku otro instansianan pa nan por aksedé na sierto servisionan, pero tambe advocate ku gobièrnu pa policies, legislation, dus advocate tokante e temátika. I den nos awareness Parti di e pilar ta hasi workshops. Nos ta hasi hopi workshops den komunidat, nos ta bishitá kompanianan, skolnan, ku nos tin un workshop ku yama Promoting Healthy Relationships, ku esei nos ta bamisa drenta introdusí e tema di violensia sin ku e ta hopi violensia, e workshop di violensia, pero sí kuminsando rekonosé e señalnan desde lo mas subtle te ora ku ya e ta visibel, no? I kiko pa hasi. Dus bo ta duna e komunidat di un forma òf otro tips di what to do, what not to do. I nos ta hasi tambe information sessions, dus nos ta bai ora nan invitá nos diferente aktividatnan rònt, nos ta bai ku informashon pa duna e pa duna e komunidat informashon di kiko nos ta hasi. I parti di e último pilar ku ta e Center of Expertise, un di e e bo a bisa e funshonnan ta rekolektá dato, dus dor di nos data registratie nos ta haya informashon, anto ku esei nos por haya sa kua ta e situashon di violensia na Aruba, e edatnan, bo a bisa unda mas frekuente òf ya ku e klientenan ku ta yega serka nos, ku lo yuda tambe nos advocacy initiatives. I por otro lado nos tin tambe den Center of Expertise trainingsnan. Nos ta duna specialized trainingsnan na service providers, na prestadornan di servisio, polis, trahadó sosialnan, dus nos ta tailored e training basá riba e profeshonal. Pa make sure pa nos, pasobra nos ta invertiendo hopi den e profesionalisering di nos, ban bisa di e isla en general pa ku e atenshon di e tematika di violensia. Dus e ora nos ta bai meet ku e ku e grupo, nos ta traha ful un training pa nan, anto despues deliver esei tambe. Fantástiko. Dus esei ta ongeveer nos ta hasiendo. Ongeveer kiko tur nan ta hasi. Ma mi sinti algu importante ku el a menshoná ku ta eigenlijk e samenwerking ku nos tin komo fundashon tambe. Manera esnan ku sa, Fundashon Plan di Bida ta ofresé lokual ku ta edukashon finansiero na un nivel básiko, pero tambe nos ta ofresé lokual ku ta schuldsanering, unda ku nos tin intervenshon i kontrol anto i nan ta unda ku nos huntamente ku Fundashon Kontra Violensia Relashonal ta partner op via un programa ku tin aktualmente na Aruba. Anto pa djes papia un tiki e ta importante pa nos sa ku un otro forma di violencia of eigenlijk abuso ta abuso financiero. Anto esaki ta algo cu ta pasando hopi rond y nos no tin e conocimento corecto di esey. Nos mi ta hopi contento cu nos por traha hunto. Pero awor ki nan sinti djis pa nos televidentenan sa unda nan por reach out na boso, con nan por haya contacto y tambe importante bisa. Constantemente nos mester voluntarionan. Dus tambe ta algo cu si ta den bo curason, bo lo ker yuda, sigur sigur tuma contacto cu nan. Dus unda esey ta? Sigur, via nos number di telefon 583 5400 of via nos number di emergencia 567 1670. Repeti e number di emergencia un biaha mas. Sigur, 567 1670. Dus un biaha mas, no tene berguensa, si abo sa di un hende, si bo mes mester di ayuda eigenlijk gewoon pa push bo, pa yuda bo inanan, nan ta ei. Dus danki pa bo sintonia awe, danki Cynthia pa ta parti di nos. Anto nos ta invita bo otro siman akinan na Telearuba. Y nos ta cla pa continua cu mucho mas den nos programa awe meinta. Nos tin cuminsa cu un seccion hopi bunita tambe cu ta na caminda. Dia 28 di september Savaneta ta bisti di gala pasobra nan ta bay tin un tremendo ambiente di pisca, cuminda di lama, tin pescamento, tin obranan di arte wanneer cu nos por mira na e momento aki nos mainta ta dorna cu diferente obranan di arte traha cu material Ku a drif yega Aruba. Palo kolektá kanti di beach, masha masha bunita tur esaki ta. P'esei nos tin awe Norman Thijssen, e motor inkansable, e ta motor ta traha ku solar awendia. Sí, un avansá, no? Un poko avansá, no? Norman Thijssen huntu ku nos i tambe mi kabi ser rekonosí ku Rachel Winterdal ku tambe ta bai kombersá ku nos un poko riba e parti di arte aki. Norman, Sí, Ivan, feliz un dia. pabien enorme djawo pasobra e festival E ta aki bayendo, sí. E ta ta bai bayendo. karga, mi ta kere ku e área ta bira un área chikitu. Ban wak hoy ta bai. No, no. Sí, i awe mi a bin ku un otro boluntario balente di fundashon. Nos tin un team grandi trahando. Mi ta kere Rachel ta bai splika diski riba e bonita obra di arte. Laga mi kuminsá ku e Seafood Festival ta kanando hopi bon, 22 vendors, kuminda lokal hopi variá tambe, pero tambe nos tin e Lamá Patayó ku e kuminda e piskanan fresku ku ta bai drenta ora kòrtá, prepará i subi grill keseinan. E ta un idea magnífiko ku awor ku mas nos keda hasi promoshon, entrada ta grátis, en todo kaso ku bo ta pasa un djadumingu libre bin ku bo famia, nos tin algun aspekto pa mucha manera face painting keseinan. Pero e ta un dia hopi grandi. Mi ke dis enfoká un rato riba e torneo. Ayera nos ta tin un bon meeting ku Sentro di Peska Hadicurari. Mi ke gradisí nan di biaha pasobra nan ta bai yuda nos ku e pisamento di e kompetensia di e torneo di peska. Entonces mi ta bisa ku nos no ta bai inventá e wiel. Mihó nos deal ku e ekspertonan. Anto mi ta sinti mi hopi trankil, kómodo ku Sentro di Peska Hadicurari ta bai fasilitá nos. Nan ta bin ku e mashin, osea e toolsnan pa pisa y nan personal tambe, di piscadornan cu ta bay tey. Dus esey ta canando hopi bon y nos a start un poco slow, ma bisa den comienzo cu dia nos a start e proyecto, ta ta net un momento cu lamentablemente tin piscadornan y hopi di famia y Savaneta cu a ta perdi ainda riba lama. Dios duna nan pa nos por recupera nan, pero ta algo dificil, no? Anto y ora loke nos a haci ta nos a enfoca riba Seafood Festival, Pero menos atencion riba e torneo di pesca, pero awor si cu nos ta yegando. Cu bo sa, ya. E torneo di pesca ta moviendo hopi fast awor aki. Dus nos tin un diescuatro boto den, cada boto tin cuatro, mas o menos cuatro piscador. Ke manera nan ta subi la mas grandi pa pisca? Nan ta subi, tin ta sali di diferente areas. Ki ta pasa na Savaneta nos no tin mira un club, mira un bucuti na Savaneta cu tur ta bay sali for dje nan. Dus libremente un ta sali for di Curari, Bucuti. Nan ta bai riba all water tackle y nan tin cu drenta bek entre dos cu tres botonan ta cuminsa drenta. Pero nan ta drenta na e pier? Na e pier di Santa Rosa cu nos ta yama pier di Brisas. Anto eynan Hadicurari ta bai ta yuda nos pa cuminsa bai pisca, ban cuminsa pisa. E proceso ta cuminsa pero e festival mes tambe ta start dos or cu nos no ta corta sinta pero nos ta los un cabuya di boto. Masha original. Masha original. Entonces nos wak ons best esey, pero e festival ta ya ta moviendo cu entretenimiento riba stage, cu musica y todo, no? Ke men esey ta canando bon. Dus e torneo di pesca manera mi a bisa ta cu diescuatro boto, mi ta kere si den dia nan e ta keda bay, nos ta bay yega binti boto. Si bo wak bon cu cada boto di cuatro, cinco pescador, bo ta papia di mas cu cincuenta pescador riba lama. Cu ta moviendo. Anto mi quer enfasis esaki un rato ta cu nos tin un captain's meeting cu ta tradicional den torneo. Dos dia prome cu torneo bo ta pone un captain's meeting. Pero den nos caso nos tin e captain's meeting, pero e captain's meeting ta mas pa duna informacion. Pasobra nos ke cera djadomingo awo, nos ke cera inscripcion. Dicon esey ta so? E tin di haber cu e size nan di e polo long sleeve shirts nan cu ta special pa piscador. Nos ke tin nan prepara pa nan por haye pa nan bay pisca subi lama. Corecto? Anto e ora nos mester tur e size nan. Y ta djaluna pa cabi place di the last order. Pa nos kompletá esei pasobra si mi warda te de lasto, e ora òf nos tin traha den stòk di mas. I ami ku ta piska kanti baranka ta haña un Sí, bo ta haña un un no un long sleeve pero un chikito ora. Ta haña awa, ta haña. No, Tremendo, bo tin ku tremendo. subi boto Ivancho, bo tin ku subi boto. A Maria. Sí, pero den otro kuadro mi ke enfoká riba otro aspektonan ku nos no a papia di e Seafood Festival ku ta eksposishon di arte. Tin dos. Dus mi ta laga Rachel un rato, si por splica un rato e parti di Mike and Merv. Bebe ta dor. Rachel, bon dia, bon bini den e programa y danki di curason mesco bo tine riba bo shirt ey di di I Love Savaneta. Den nomber di e comision sigur un danki pa bo aporte tambe. Como boluntario den henter e organisacion aki masha bunita mes y bo ta bay contami un tiki mas di e artenan cu nos ta wak dorna cu boso dorna nos meinta cune awe. Claro cu si, e bunita artenan ki ta di Mike Merf cu nan tin simannan largo cu a caba ta trahando riba nan ke men e obranan di arte di mozaik cu ta bay ta forma parti di exposicion e dia ey. Antobra sakinan ta e bunita piesanan cu nan a traha. Ku tambe nan ta bai forma parti di Driftwood. Ke men tambe tin, por ehemplo, artenan di Driftwood ta dunando les tur tur di, kasi praktikamente tur dia. Tur e, ban bisa tur e personanan ku ta forma parti di fundashon ta haya workshop, les kon pa traha kada arte. Bunita, hopi E bunita. momento ei nos ta kompartí huntu, un ta siña otro, tin biaha un ta bisa, ai ami tin miedu di hasi tal kos. No, no wòri. E promé ta esun di mas difísil, segun ku sigui hasi mas, e ta bai mas fásil, e ta keda mas bunita. Ke men nos ta kompartí i pasa un rato ameno huntu, traha den ekipo, un ta yuda otro. I esei nos ta engrandesé tambe tantu e fundashon, tur e personanan ku ta trahando huntu den e fundashon, komo tambe tur e eksperensia di un ku otro, traha ku otro, kompartí ku otro. Awor, tur e artenan aki Ta na benta e dia di e evento? Korekto, e dia aki nos ta bai tin tur e bunita artenan ki pa benta, lastimosamente nos a trese al un parti masha Sa chikito, mi ta imagina ke mes, pero e ban bisa e parti di esposishon di arte ta grandisimo, masha masha grandi i tambe nos tin simannan kanando banda di lamá buskando tesoro, pasobra pa nos tur e pida driftwoodnan ta tesoro nos ta nos ta buska. I yuda hasi beachnan limpi. Korekto, si. Ke men nos ta hopi orguyoso di por trese algo asina bunita pa ful e komunidat. Nos ta invitá tur persona pa pasa bin apresi'el. No falta e dia ei, se ta bai ta algo hopi hopi speshal. Esun ku yega promé ta haña e artenan kisas nèt un ku bo a gusta òf ku bo a wak kisas awoki na televishon. Ey, esey mi ke bay busk'é. No, a bin tempran pa asina ki bo tine. No, bin trempan pasobra awor aki mes sin ku nan a bay ya nan kaba tin hende, ah, mi ta interesá den esey, mi ta interesá den esey. Ke men. Norman, sin bin bek pa bo, bo no a magina nunka ku un evento lo bira asina grandi. No, eksakto. Hopi bia un evento ta nase den un idea, no? Anto e idea ta kada bes bo ta bolbe pensa algo otro, manera el a ora el a nase ta torneo di peska no ta parti di dje. E ta na dis pa hasi anochi. Ku bunita lus, anto hende ta pasa kumpra kumida di kome di lamá. Pero despues nos a pensa riba algo mas magnífiko ku ta atraé mas. Anto e ora e idea di ku e piskanan fresko por wòrdu kòrtá subi grel ku bo por kome di biaha, esei ta ta manera un faktor fabuloso. Anto e ora el a pone nos bai den dia. Pero asina bo ta kambia, no? Pero mi ta kere ku nos ta yegando poko a poko asi ku E produkto final ta bay keda kla pa 28 sèptèmber. Tin kona ku ta bini na kaminda, manera e eksposishon di arte tambe a bini den dje. Dus e tin esaki tambe, ku ta un eksposishon di Steve Francis, un pintor. Anto e tin hopi kuadro tambe bunita ku ta aspekto di lama, e tema ta di lama. Esaki ta un manera un canvas, nan ta pinta di di ah tene esaki. Esei ta e e tela aki ta e tela di ba di ku nan ta usa pa barko di bela. E canvas aki. E canvas ta nan ta usa pa bela bela di barco. Correcto. Pa pa e nan ta bisa na na hulandes zeil e zeil di e e boto. Hopi hopi nechi hopi esaki. I obra di arte tambe ku tin obliga pa por a kumpra. Dus esei ta hopi importante tambe ku nos ta duna un aporte yuda e artista no. Durante e momento ei tin hopi rekoudashon di fondo ta tumando lugar tanto di bosonan i otro instancianan tambe ku a join hasi esaki. Kiko ta pasando ku ki pakiko bosonan ta hasiendo esaki na e momento aki? No, anos tin un meta ku nos a pone ku ta bin ta kanando si hopi lihé ku nos ta bisa nos ke yuda loke ta pa kuminsá loke ta area di Sabaneta ku tin e pirnan ku ta kibrá ku nos ke duna nos aporte ban kuminsá drecha nos pirnan. I den e kuadro el a bai hopi lihé ku nos a haya ya koperashon di e promé pier di Ministerio di Agrikultura i Kria i Peska i Departamento Santa Rosa ku a komet kaba, ku e minister ya a divulgá kaba esei den notisia ku e promé pier esun ku nos ta usando ku ta ya e ta tiki kibrá bo tin ku usa dreché. Dreché. Anto esei ta bai ta e promé ku nos ta kuminsá riba dje, pero e idea ta pa drecha mas otro piernan. Pasobra si nos ta un fisherman town manera si bo google bo ta haya Sabaneta fisherman town, anto nos piernan ta kibrá i no ta bon bista no. Ke men nos mester reflehá esei i tambe rekreashon no. Pasobra e lamentablemente durante aña e piskadónan di Sabaneta ta birando ménos, pero mi ta kere si un pier por sirbi si komo rekreashon. Anto anos komo fundashon nos ke duna e muchanan E oportunidat mira un programa pa siña mucha piska riba pier. Anto asina nos ta inculca esei. Pero recreacion ta importante pasobra bo por sinta casi lama wak wak solo baha bo ta relax bo mente tambe no. Ke men un pier ta na su lugar den mi concepto no. Exacto. E trabou ta grandi Ivan. E trabou ta grandi sigur sigur. Dia 28 no te den bo kalender pa bo no perde fecha aki e ta di main of di dos or di dos or di atari Pa nuebe or. Pa nuebe or di anochi kaminda Sí. Tin algo mas? Dilanti area di Brisa del Mar. Kaminda antes tabata Brisa. Mi keris avisa ku tin hopi tent pa hende por sinta i kome trankilo. Dus no preokupa ku bo ta bai keda den solo. Nos tin hopi tent akomodá e personal, bishitantenan. Ku bo ta relax, bo ta sinta, bo sa, e solo ta bai ta fuerte. Solo ta bai ta fuerte, ma mir'é kaba. I i importante tambe ta ku e tent ta bèrdat pa bo sinta kome un ratu, pero no pa bo pasa dia bou di e tent, paso tin mas hende tambe ku haña un espasio pa nan sinta kome. Sí, korekto. Hopi lihé, Ivancho, mi tin ku bisa ku un proyekto asina grandi, nos fundashon su so no por ta agara ful e proyekto, entonces nos ta parti ku CD Aruba, ku ta parti di programa di Afirmashon Kultural, ku ata a sponsor. Anto na kaminda tambe a bin Ministerio di Agrikultura i Peska, pero tin hopi mas otro a yega, por bisa Goya pa Ibero Star, tambe a drenta komo sponsor, nan ta bai sponsor e tur e shirtnan di e piskadónan. Anto bo tin beivoorbeeld Aruba Ocean Villas ku ta sponsor e cash prizes pa e torneo, so e piskadó ku gana ta gana mil florin cash. Dus tin hopi otro sub-sponsornan ku ta sostené nos. Danki Dios ku nos por hasi esaki posibel pasobra e ta un gasto enorme i nos tin entrada ku ta gratis no dus ke men e ta peligroso pa bo wak kon bo ta maneha bo gastonan pero danki na tur e instansianan ku ta wak e vision no nan ta wak huntu ku nos e direkshon unda nos ke bai anto e aporte ta inkreibel kon e ayudo ta keda bin no. Exacto. Sí, esei ta un bendicion. Y e ayuda si, bo ta bay cera bisa no, hasta aki nos a yega. Nos ta porta habri. Bunita e trabao bosan ta haciendo, djis saki djis pa mi cera e parti aki tambe, bosan ta pintando ke ta bay e casnan antiguo di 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 Por cierto, den mesun caya cu nos ta bay ta ke Seafood Festival, nos a pinta Sabaneta dos tres cuater, ta un cas antaño di di shen aña bay ariba. El hay un bonito color cu ta un gel mosterd, pero el a bira un tiki oraño, pero e ta bibo bibo, ora bo pasa pa bay zeerover, bo no por hera, bo tin cu wak e cas. Nos ta sinti orguyoso Si bo no sa unda zeerover ta kere, e cas ta yuda bo guia. E cas ta yuda bo, si. Hopi bon. Rachel, masha masha danki. Pabien cu e exito na cada un cu a traha nan bunita obra pa asina aki pone como exposicion y tambe ta na benta. Norman, un biaha mas, Hopi hopi danki y tin hopi chens cu nos ta mira Norman ainda un bia cu e ultimo detayenan pa cu e proyecto aki di Sabaneta. Despues di break nos tin nos siguiente invitadonan. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Dia di Bestia ta serka, abo ke gana premio pa bo kachó òf bo pushi? Esaki ta danki na kompra na Purina Dog Chow i Purina Friskies ku ta bai ta regalando bo premio pa bo maskota. Kon pa partisipá ta fásil, manda nos potrèt di bo maskota, sea ta e pushi òf e kachó. Bo ta manda esaki na 597 23 23. Konta nos kon b'a reskat'é òf kon b'a adopt'é. Ademas, bo por partisipá pa gana e premio grandi. Un pushi ta bira ganador i un kachó. Esaki ta danki na kompra. Hasi sí hopi lihé, paso dia dos di òktober ta sera e partisipashon akinan. Dia tres di òktober nos ta sakando e ganadornan. Un pushi i un kachó lo haya su produktonan danki na kompra di Friskies i tambe Dog Chow. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha fácil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Masha great mes, hopi bon reaccionnan nos ta hañando especialmente pa e bunita obranan aki cu ta keda desplega awe. Bo ta keda invita, no lubida dia 28 na Canti Awa, ey na Sabaneta caminda antes tabata Brisa del Mar, eynan bo ta haña un pier, eynan ta bay tin un centro completamente prepara, anto bo por busca un di esakinan pa bo bay cas cune y bo tambe ta aporta n'e fondonan necesario pa nan yuda drecha e piernan aki pa nos piscadornan. Hunto cu mi, mi tin Rosetna. Awe e ta live. Djaluna nos a mir'é sinta riba un stoel cu su gamastiek. Bueno, un bia mas, un bia mas. Esaki ta especialmente pa nos hende grandinan. Con ta, Rosetna? Wel, mi ta hopi bon. Hopi bon. Contento di wak otro bes cerca nos. Rosetna ta bay duna nos un poco mas informacion. Sigur cu si. Wel, danki pa tin un bia mas awe. Manera bo a bisa live den programa. Awe mi ke papia of sigui papia over di e importancia di movishon asina cu nos ta bira mas grandi. Den nos ta subi edad y hopi biaha tin e tendencia cu nos tin cu bo sa take it easy, vooral mi ta scucha hopi bia ta yega nos 60 aña, ya caba 60 aña ta manera ta shen aña nos tin. No, mi tin cu bisa asina pasobra mi ta haya cu awendia nos ta nos ta yong, ami ta haya ora bo tin 60 aña bo ta yong. Dus pakico pone den bo mente cu bo sa bo bira grandi bo no por move. Anto algo importante cu mi ke para riba dje ta kico ta importante asina nos ta nos ta subi di edad. Un di nan ta manera mi a bisa movecion. Si bo no move ya bo sa con liye bo ta bay atras. Dus e ta importantisimo echt si ta echt un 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 problema grave bo tin cu bo a bo sa cu bo tin un operacion hopi fuerte of algo hopi hopi fuerte e ora mi ta bisa ok nos ta tene cuenta pero fuera di esey ta importantisimo pa move. Otro ta di mes comemento esey nos sa nos tin cu come mas saludabel pero tambe hidratacion dus bebe hopi awa y un parti importante tambe ta e parti di ta den community cu otro. Dus ta, bo sa, conecta cu otro ta sumamente importante segun nos ta, nos ta subi di edad. Awor pa mi bay bek den parti di movishon, hopi bia ora cu nos papia di movishon nos ta bay mesora riba train den gym of bay core, bay cana, haci cosnan cu tin ora ta mustra hopi intensivo. Pero movishon por ta hopi simpel. To ami gusta haci movishon simpel, simplifikele, pasobra e ta algo cu nos tur mester. Interesante esaki ta y tu djaluna bo tin bo segmento cerca nos y mi ta gosa masha. Mi ta gosa masha y cada biaha mi mes ta wak mi ta bon ki dia mi mes tambe ta cuminsa. Bo sa bo ta keda pensa cada dia ta pasa bay y berdad bo ta move na cas bo ta move den cura bo ta at least bo ta moviendo pero ta importante pa bo haci algo extra pa yuda esaki. Y ta pesey mi ta stima Chair One Fitness. Awe mi ke papia un tiki over di esey, awor riba wak riba e television, einan mi tabata dunando e lesnan hasta na Merca, ma e oportunidad pa haci e programa aki cu ta un programa sumamente great. pa e loke nos ta papiando over di dje, pasobra ta un manera di move masha simpel, bo tin ku djis yega serka mi, kai sinta riba e stul, anto asina ke les kuminsá, mi ta wak tur hende nan kara nan ta serio, wanneer kita bai pasa, pero despues di un ratu bo ta move, anto djis move bo kurpa, bo sa asta si bo ta djis hasi esaki mes ku bo schouder, kere mi bo kurpa ta sinti bon, anto si tur mainta bo tuma maske ta un par di minuut pa hasi esaki, e ta hasi un diferencia. Anto den e lesnan di Chair One Fitness ku ta pa tur edat, enfokando di mes pa e personanan ku tin mas edat òf por ta bo ta sobrepeso, bo no por move fásil, por ta bo tabata tin un operashon, anto bo ta bezig ta rekuperando, tambe ta hopi bon pa join e les aki. Mi tin les di Tur dia di siman ku eksepshon di djaranson i djadumingu. Mi sa si nan ta bai pasa e schedule, bo por wak esaki tambe riba mi Facebook i Instagram pa asina bo ta parti di e les aki. I si ata e schedule, dus bo ta wak tin les parti mahinta i tambe parti atardi, dus un variedat grandi pa join. I manera mi ta bisa, moveshon ta kuminsá awe. Si mi mag puntra bo, e persona di mas edat ku ta seka bo na e momento aki, Wèl, nos mag hèn sa esei? Sigur ku si. Wèl, mi ta, m'a kere ku e tabata esun mas grandi, pero mi tin na mi wak un señora ku di ku ta na 81. 81? Si, tin un ku a kabi hasi 80, anto esaki ta bai hasi 81. Anto kere mi e ta esun ku ta smile mas hopi den les. Aidey, un saludo pa bo. Aidey ta tur dia ta baila ku smak, e por a bin awe pero ey e ta ku un smile, anto mi ta bisa dikon bo ta gusta e les aki, e ta bisa paso e pa e sinta na kas no hasi nada, dia ta pasa, ora ta pasa, E ta bini pa bin pa bin join e lesnan aki. Pa esunnan ku kier join tambe meskos ku ID, mi ta situá na Dakota Shopping Paradise, lokal 31, sentral, dus bo por bin di tur parti di Aruba pa join e lesnan aki. I si bo ta un persona ku ta bisa, ey, mi ke tòg baila riba pia, tambe tin e opshon aki. Mi tin un les ku yama Dance Fit from the Heart. Dikon mi ta yam'é asina? Pasobra ora bo baila, E ta manera como si fuera bo ta baila sin niun hende ta wak bo, bo ta expresa bo mes. Y mi tine riba djaluna cu ta comienzo di siman y mi tine tambe final di siman cu ta djabierna, den un happy hour, caminda cu bo ta lubida tur e worriesnan di siman y have fun y e ta manera un workout cu ta bira un celebracion. E ta bira un celebracion. Yes. Bo sa Rosetta, Si bo subi rednan social awendia cu bo ke of no ke nan ta pop up riba bo riba bo bo cel y bo ta ripara cu e tecnica aki ta mundial. E tecnica di djis sinta no ta mester bay paga asina hopi placa pa bo drenta gym nan cu tur respet p'esey pero ora cu bo ta sinti mas gana bo ta join un gym cu bo por haña un hende pa guia bo manera den caso di bo tambe cu bo ta haci pero e movecion riba stoel aki ta mundial. Sí, e ta e ta algo ku manera mi ta mi a menshoná awor i nos mi a haña un oportunidat komo instructor di e e e programa aki pa bai Merka huntu ku algun otro instructorsnan ayanan. Anto mi a haña un chèns tambe pa duna lèsnan, tantu na un gym grandi pero tambe na un kas di kuido. Anto loke ku a a a A keda tòg na mi ta ku ayanan e ta un trend. Dus bo ta yega, bo ta haña nan ta sinta wak na bo wak potrèt di esaki. Nan ta yega, bo sa reservá nan stul, pone nan mesa, ami ke men e stul, nan tas ku tur esei pa nan haña nan spòt. I nan ta bin ku smak. Ami ta papiando di ègt grupo grandi i bo ta wak tambe na e kas di kuidonan kon importante nan ta involve. Lèsnan asina aki ku no ta tur ora e persona ku ta hasi e parti di kuido por duna òf ofresé na e klientenan, pero e nan ta haña un chèns tòg pa move. Bo sa tin ora asta loke mi ta ripará, so mi a mi a aserká kinan tambe algun kas di kuido i mi a ripará na un di nan ku bo ta bai, mi ta yega por ta dies hende sintá, den e dies ni por ta tres, kuater ta move aktivamente, e otronan ta sinta, por ta algun ta leu, nan no ta bei ku e momento. Anto segun mi ta bin kada siman, de repente bo ta haña nan ta move, anto e ta dikon no solamente e moveshon pero tambe e músika. Anto Chair One Fitness tin un variedat di kantikanan ku einan esei kaba Ta haci un diferencia. Ta haci un diferencia. Sigur cu si. Hopi hopi nice mes esaki. Y bo sa hopi di nos hendenan ta traha den oficina henter dia sinta. Exactamente. Recientemente mi a dicidi di Buska un algo pa bo pone bo pia riba dje pa un te tiki mas halto. E ta increibel, algo asina simpel, bo por haci hasta cu buki of un pida caha, no mester cumpra cosa mucho fancy, pero e ta asina importante pa bo haci algo pa bo circulacion di sanger bira miho. Sigur cu si. No, nos curpa no ta traha pa sinta of pa keda para largo. Nos curpa ta traha pa nos move. Nos tin cu keda move. Y semper mi ta usa e voorbeeld aki, nos muchanan. Ora bo wak nan, fo'i ora nos ta baby, wak nos ta move tur constantemente. Mi no sa dicon, pero ta yega un momento den bida cu ya, nos ta stop, right? Nos ta core sinta. nan tras. Anto na trabou echt, mi tin, mi tin algun di mi ladiesnan cu ta bini, Nan ta encanta, nan ta traha henter dia, pero nan ta looking forward pa atardi pa nan por bin, bin baila, of baila riba e stoel sinta, pasobra kere mi no por tin niun excuse pa move. Anto esaki ta un oportunidad vooral pa abo na casa y nan cu tog, bo sa bo ta bisa che mi no ke bay un gym, por ta mi ke bay den un grupo grandi, mi ta sinti mi un tiki shy, kere mi bo bini, bo ta sinti bo na casa e cami, anto loke ta great ta e ta bo workout. Dus no tin niun pressure ku ey bo tin ku hasi asina ki asina ki no. Abo ta enjoy manera bo por. Dus mi ta adapt'é tambe i mi kier a hasta añadí ku e programa aki no ta kualkier programa, e ta un programa ku ta akreditá pa diferente organisashonnan ku ta hasi kosnan di di parti di medisina pero tambe di deporte i tambe pa nos hende grandinan. Ke men bo ta sigurá ku e ta sigur, bo ta have fun. Anto e ta pa tur hende. Kiko ta ku Dave? Ah, e ta, e ta bon. Dave Druk, ta, si. ta join bo bes en cuando na cas? Ay, si. E tambe, ah, si, e ta hasi su best, e ta hasi su Hopi best. great, hopi great, hopi great. Rosetna, masha masha danki pa ta Danki na parti di e boso. programa aki Nos Mainta y semper pa mi ta un honor di invita bo pa nos por papia over di esaki pasobra tur dia bo ta toca corazon di un hende cu ta bay haci su best pa e haci esaki. Masha danki, masha danki. Ku esaki nos ta bai den break y nos ta bin bek ku mucho mas pao. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Y nos ta contento di tin bo hunto cu nos y masha masha danki pa e reaccionnan. Mensao, nos dal nos keto bai un tiki di esaki kos dushi esaki pa nos tene kurpa. Pa nos un placer hasi esaki pa boso. Esaki ta Nos Mainta. Anytime ku bo kier join nos, kualkier informashon ku bo kier kompartí ku Aruba, laga nos sa i nos ta un placer di por invitá bo pa bo bin asina aki den e programa. Laga nos kontinuá ku un otro segmento spesial ku nos a prepará espesialmente pa bo. E biaha aki e ta bin di nos kompania di telekomunikashon, Setar. Ban wak. Aruba, bo conoce bo pakete di postpaid You? Nos na Setar nos ta ofrece diferente pakete celular incluyendo e postpaid You di awokinana cu ta inclui roaming. Kiko ta Postpaid You? Postpaid You ta un servisio postpago ku nos ta ofresé pa selular na unda ku ta paga kada luna un suma mensual i asina ki bo haña tur bo internet, bo sms, bo yamada i tambe yamada internashonal aden. O Postpaid You ta kuminsá na shen minüt pa yamadanan internashonal i tambe nos ta inkluí yamadanan ilimitá pa Setar i tambe sms ilimitá, bo tende korekto, unlimited calls i sms pa Setar numbers, inkluyendo numbernan di kas i numbernan di negoshi. I tambe, awor ki nan a tur nos pakete di postpaid yu ta inkluí roaming. Esei ke men bo biaha bai diferente kaminda, yega i konektá na internet sin problema. Batende korekto, tur nos pakete di postpaid yu ta inkluí roaming. Yega, biaha, enjoy di bo vakansia sin wòri ku internet, pa asina ke bo yega konektá di biaha. Pa mas informashon, bishitá nos website na setar punt aw, asina ke bo haña mas informashon di kua paisnan ta inkluí den roaming, kua paisnan ta inkluí den e yamadanan internashonal I buska bo pakete awe mes kuminsando di 120 florin ku 30 gigabyte di data. Nos postpaid U plans nan ta kuminsá na 120 florin pa luna inkluyendo 30 gigabyte di data. Ku esaki nos tin minütnan pa hasi yamada internashonal tambe i tambe otro kompania di telekomunikashon lokal. Apart di esei, Setar ta inkluí unlimited calls pa numeronan di Setar, esaki ta inkluí numeronan di selular i tambe fixed line, i tambe nos tin sms ilimitá di Setar pa Setar. I awor tur nos paketenan di postpaid yu ta inkluí roaming. Kiko esei ke men? Bo ta yega un destinashon i konektá di biaha, kuminsando na 500 MB per paket, esaki ta subi narmate ku pakete ta bira mas grandi. Des awor kinan bo por yega na un destinashon, enjoy di bo vakansi i no wòri pa buska internet apart, pasobra ku nos tin bo konektá kaba. Nos ta kla pa yuda bo. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado. Y pa mi ta un placer di conoce dos bunita dama cu ta bay join nos awe. Paso nos ta bay papia un tiki. Di ora mi ta papia. Di ora ta papia bay off. Pero awe nos tin un grupo cu ta dedica na papia. Con esaki ta awo? Esey nos bay ser conoci cu Lisette van Trigt. Hunto cu nos, Van der Biezen y tambe Josefina Schottenborg cu ta hunto cu nos tambe. Lisette, con ta bay? Bon dia, bon dia. Maye masha geleuk mes, bo ta bay tin un un praatgroep over di papiamento. Kiko esey ta? Ok, praatgroep Ban Papia ta awor crea pa nos comunidad tuma un tiki tempo pa nos kombersá i papia ku otro. Paso nos bida diario ku ta drùk i no tin tempo pa bo mes, mi tempo, pa nos kombersá ku otro, anto vooral papia ariba tópikonan positivo pa nos yuda otro n'e momentonan ku nos no sa si ken ta sinti nan su mes un tiki difísil, pero e praatgroep ta speshal pa nos Bin na otro, kombersá i e tema bia aki ta Me Time, Tempo pa mi. Tempo pa mi. Hopi interesante. Sí. Laga nos tende algo tambe di Josefina. Josefina, dikon a pensa di un traha esaki pa bini huntu i papia? Wel, eigenlijk, mi a wòrdu invitá dor di Lisette eigenlijk pa join e grupo. Dia ku el a tuma kontakto ku mi, mi no a hesitá niun momento. No, di momento di biaha? Di biaha mi di. Di kon bo a sinti di biaha ke ta pao? Mi a sinti di biaha pa mi pasobra mi sa ku tin un nesesidat pa papia. Kinan na Aruba hopi di nos ta hopi será. Nos ta, na hulandes nan yama e binnenvetter, bo ta warda tur kos pa bo mes. I loke hopi research a mustra ta ku papiamentu ta yuda nos. Kompartí den un omgeving, den un plataforma ku ta safe, ku bo ta durf di papia, bo por bisa algu ku ku ta molestia bo, algu ku bo ta struggle kuné. Por ta un hende a pasa den dje kaba, por ta un hende a make mei, bo por tende kon el a solushon'é. Por ta e no ta pa bo, pero por ta bo sa ku tin un solushon pa e problema ku abo por tin. Dus e ta interkambio di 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 mente, di mentalidat, di konan positivo, solushonnan ku bo por tin pa problemanan den bo bida. Pakiko mi ta konsentrá un poko riba bo? Pasobra Lisette a bin ku e idea, el a invitá bo i meskos el a invitá hopi otro i meskos e ta invitando mas ku ta bezig ta wak pa bin papia un rato. Pero ki kambio esaki a hasi pa bo? E kambio ku el a hasi pa mi ta ku ami semper ta buska maneranan di por yuda, por i pa tambe haya yudansa. So ami ta kere nos tur a bini na mundu aki pa ta di servisio na un otro ser humano, pero tambe pa aseptá ayuda di un otro ser humano. I hopi biaha nos ta biba den den bidanan ku ta hopi será. Nos tin nos obligashonnan, nos tin nos famia, bo trabou, bo yu. Hopi kos ta eksigí hopi ku pa bo komo ser humano, pero bo no tin momentonan pa bo mes, pa bo ekspresá bo mes. I mi a haya esaki un un bon plataforma pa bo topa ku hendenan ku bo no konosé. En prinsipio ta ekstraño pa bo, pero despues di tempu nan ta bira konosí. Pero awe nan ta Awe nan ta bira hende ku bo ta konosé i ku bo ta konfia tambe, no? Pasobra nos ta nos ta pensa ku e mester ta un omgeving safe ku bo ta sinti bo den un konfiansa pa bo uit bo mes, no? Tin biaha ta bira hopi emoshonel, ha, ento nos ta bisa no, laat het vloeien, laga e lágrimanan bin numa pasobra bo ta hende. I ora bo tin un emoshon hopi grave, hopi pisá i bo lágrimanan sali, bo a sinti bo konfiá pa nan sali. I esei pa mi ta hopi bon pasobra e ta sana tambe. Papia ta sana, skucha tambe ta sana. Exactamente. Nos a bin bek pa bo Lisette. E menciona un cos hopi importante cu tambe a pasa den mi mente n'e momento aki, ta con bo a crea muy particular e confiansa cu hendenan cu a bin cerca bo pa conversa, cu nan por sinti cu bo sa mi ta sinti cu mi por papia y keda cu e confiansa cu e no ta bay despues riba caya, ey bo sa tal hende a pasa den cos, den kico, eso bo mensahe con aki. Sí, correctamente. E ta no ta facil, con bo haci esaki? Modo cu ami a trece e prat of ma bin cu e pratgroep ta juist pa esey, pa nos por Nos siña nos mes un bes mas pasobra nos sa ku nos no mester papia di otro. Pero e ta un di e reglanan ku mi a pone ku nos tin ku respetá di skucha i respetá lokual ku ta wòrdu papiá den e tema. Dus e tema anterior tabata energia positivo, awor di kinan nos tin e tema Me time, tempo pa mi. Nos ta bai papia over di e tema. I e ta hopi importante pa Como persona ami por ta trankil y ami por traspasa e energia, e positivismo y locual cu ami ta desea pa nan por sinti, pasobra ami ta sinti sumamente contento ora cu mi por combersa cu otro y siña di bo. Esey ta e parti esencial, pasobra mi por siña asina hopi di tur bo logronan cu abo a logra den bida. Eseinan ta leerpuntennan pa mi. I te na grandi nos ta keda siña di otro. Lisette, bo ta sinti ku e ta un don ku bo tin? Bo ta sinti ku for di chikito o segun bo ta krese bo tin algo spesial di bo ku bo a yega na e punto ku bo sa, esaki mi ta kere ku ta esun ku mi ke hasi? Bo a tochi na algo, bo a tochi na algo di bèrdat pasobra si mi bisa bo Ku mi diesdos aña m'a kuminsá coach mucha hòmber. M'a krea hopi den hende hòmber, guia, coach, yuda, skucha nan. Anto di einan mi a sinti asina hopi e nesesidat kon a nan tin mester pa ekspresá pero keda den sekreto. Dus mi tin mas ku kuarenta aña ta skucha situashonnan di hende hòmber muy partikular. Pero hende muhénan a kuminsá bin i e praatgroep a bin dor ku mi a hasi un kurso di mindset reset i mi ta papia ku un profeshonal, nan di ku mi Lisette bai p'e. Dus e don a keda, sí. Mi ta kere ku si. Por algo será, no? Si, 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 si. Por algo será. E ta algo hopi bunita. Sorry, mi ta seya sigur sigur tur informashon, pasobra nunka niun hende ta sa. Claro, esei ta hopi bunita ku bo ta hasi. I awor ki na Aruba? Si, awor ki nan na Aruba pasobra mundialmente nos tin mester di dje, pero mi isla ta di mi, Aruba ta di nos, i e nesesidat manera Josephine ta bisa, e ta un nesesidat ku nos tur ta bisa si, pero pa dal e stap mi ta bisa, p'esei mi a tresele pa e mes papia e eksperensia di energia positivo kon el a bai i asina mi por keda trese e restonan paso mi tin sigur ku no tin niun hende ku a sali eyfo i mi ta bira wak Josephine ku por a bisa mi no esaki no ta nada pa mi. Esei ta bèrdat. P'esei mi a bisa ta manera koko mi tambe ta parti di e grupo aki ku ta duna kombersashon. Bèk serka bo un rato Josephina. Mi ta sinti den bo algo tabata molestia bo. Mi ta sinti den bo ku ni na kas, den bo omgeving, bo no ta sinti asina bon manera bo ta sinti awe. Despues di a join e grupo aki, anto ku bo a siña tin algo otro ku mi no tabata sa di mi mes i awe bo ta praktik'é den bo mesun seno. Wak, ora ku mi a kuminsá ku e grupo, mi a mi a bai papia ku Lisette pasobra no solo mi tin mi sa ku e nesesidat ta latente serka mi, pero si ku hopi mas hende. Loke mi a realisá ta ku ora bo join un grupo, bo ta haya nan bisa like minded people, hendenan ku ta bin ku un propósito komun, pasobra bo ta bin pa bo papia over di loke bo a eksperensiá, pero tambe vooral bo ta bin pa bo tende, pa bo tende kon otro hendenan a deal ku amor propio, kon otro hendenan a deal ku engaño, kon hendenan a deal ku abandono, kon nan a trese esei, kiko un hende ku tin hopi soledat, kon e ta deal ku su soledat. Pero kon bo por duna e tips? Bo sa kiko bo por hasi esei, bo por join un grupo, bo por hasi esei, no bo por bel mi si bo mester. Entonces asina bo ta duna hendenan un un porta ku ta habri di un situashon ku nan ta den. Asina ami tambe ta tin portanan ku mi ta bisa wèl oke, ami tambe lo ke un kaminda pa mi por ekspresá mi mes di bepaldo sentimentunan ku ku bo tin paden ku bo no ta por ekspresá manera ku bo kier. Anto awor ki bai un grupo ku tòg aunke ta hendenan ku bo no konosé, tin biaha juist hendenan ku bo no konosé bo ta habri mas ku hende ku bo konosé. Pasobra nan no tin e historial. E referensia kada ku abo ta ta tin mira bo famia nan konosé bo, amigonan konosé bo, bo ta ful blanko no, anto bo por ekspresá bo mes. Eksakto, no, p'esei ta e komentario ku mi a duna bo, kisas den otro palabra ta sinti den bo esei. I amor propio, kon importante ta? Wèl, eigentlik amor propio ta tur kos. Eigenlijk e ta tur kos. Paso di amor propio tur kos ta sali. Paso hopi biaha ta hendenan ta kere ku un kos ku ta pasa den bo bida tin ke ber ku e fo. Pero nada tin ke ber ku e fo, tur kos tin ke ber ku paden. Ora paden sana, ora paden bo haya sa ku bo tin balor manera ku bo ta, bo no mester ta otro, bo mester ta flaku, bunita, grandi, chikito. Niun di esei no ta importante. Importante ku bo sa ku bo t'ei, bo tin balor pasobra bo a nasi. Dios no ta hasi mistake riba niun hende. Bo a nasi, dus bo t'ei, bo mag di t'ei. Pero ta un proseso. I tambe tin ke ber ku traumanan ku bo por a pasa dia bo ta chikito òf un hende a bisa bo algu ku bo no ta ta tin balor òf algu. Enton esei bo ta karg'é i a base di esei bo ta hasi tur e desishonnan di bo bida. Manera, manera me time, mi kier a bai riba me time, dikon me time ta importante? Pasobra nos ta komo hendenan nos ta nos ta keda duna, nos ta traha, nos tin obligashon, nos tin yu, nos tin e kasá, nos ta keda duna pero nada nos no ta haya bèk. Anto me time ta e momento pa bo haya bek. I kiko nos eigenlijk ta me time? Hasi un kos ku bo ta gusta pa bo mes. Me time, no te den bo agenda tambe dia 22 di sèptèmber nan ta na MFA Noord. Bo por bishitá nan. Anto Lisette ta bisa na kuantu or nos mester t'ei? Di ocho or pa dies or. Nan por bai riba mi Facebook página. Bo tin un página di Mi tin un Facebook página ku yama Praatgroep Ban Papia. E nan tur e informacion ta y mi tambe ta na MFA Savaneta dia 25 di september e mesun horario di ocho or pa dies or. Dia 25 bo ta na MFA Savaneta. Savaneta. Anto dia 22 ta na MFA Noord. Y mi ta bay pa dies hende so, no Dies mas. hende, si Dies claro. hende no mas. Tenele, si. Corecto. Anto ya, awor ki nan mi ta wak ken ta mas yena mas lihe. MFA ta bay prome, Noord of Savaneta? Awor mi ta den esey. Laga mi bai hopi personal, Lisette. Kiko pone bo despues di tur e historianan ku bo a konta mi ku di mucha kaba bo a kuminsá hasi esaki, bo ta sinti ku bo ta tin e don. Pero ora ku tur esaki pasa, hopi biaha nos tin e don, pero nos mes tambe tin algu ku nos mester sana. Kon bo ta deal ku esei, bo propio emoshonnan? Nou, praatgroep, na e momento sinceramente ora ku mi ta wak un smile den e persona ku mi a dun'é un konseho òf laga nos bisa nos ta papiando di e praatgroep, ora mi sali e ta un parti di sanashon di ki forma i di ki opheto ku tin ku ta molestia bo, esei ta e alegria, esei ta e energia, anto ora ku bo ta risibí energia di otro bo por eksplotá mes pa duna otro, pasobra esei ta lokual e praatgroep ta, no? Nos ta bin huntu, manera Josefin ta bisa, nos ta bin huntu, nos no konosé otro, e praatgroep no ta tur biaha meskos, pasobra esaki ta di kuater biaha ku mi ta organis'é, i lokual ke ta hasi pa mi personal, e ta algo ku mi no por mi no por, mi no ta bisa mi no por splika, pero e ta un alegria, e ta un emoshon sumamente positivo. Anto esei mi kier duna otro. Mi kier duna lokual ku otro ta duna mi. I simplemente di skucha bo kosnan positivo, e e logronan ku abo a logra den bida. Anto mi ta aki sinta akinan ku e praatgroep Ban Papia ku e tema Me Time, Tempo pa bo. Ambiente. Lisette hopi danki. Tambe na bo Josephine. Sigui ke bunita mi ta mira gewoon un lus den bosonan ku nos ke ke ta kontagioso. E ta kontagiá. Buska mas informashon bai riba e Facebook asina ki bo ta haña mas informashon di parti aki. Tin algu hopi importante tambe ku ta konta den nos bida, kon nos ta biba, kon nos ta bai dilanti, kon nos ta haña tur e energianan positivo aki ta bo nutrishon. Bo nutrishon ta bon? Laga Rene konta nos awe kiko tin pa nos. Nos Mainta, Nos Salud, bo seccion especial di salud caminda Nos Mainta ta purba yuda bo, educa bo, informa bo riba e tereno di salud cu ta esun di mas importante. Awe, rapidamente un tema cortico pero importante, un pregunta cu mi ta haña hopi, Vitamina pa hende muhe, un, e ta necesario y kico ta necesario? Si, dicon e ta necesario? Awendia nos cuminda e calidad no ta manera antes mas. Dus bo tin di suplementá ku vitamina pa bo yega na e kantidat di nutrientenan ku bo mester. Awor, ban kuminsá ku un basic multivitamin. Make sure e ta un multivitamin and mineral. Dus no kumpra un multivitamina so, sino un multivitamina i mineral tambe, pa bo tin nan tur dos huntu, pa asina bo tin un spectrum basta amplia di loke ta vitamina i mineral. Awor, esnan e mas importante, djis kòrda A, B, C, D, E pa kuminsá. A. Ta e bista. B. Ta energia. C. Ta e kolágeno, kueru, huña, kabei. D. Ta wesu, sistema imun. I E. Pa hende muhé ta fertilidat. Despues di A, B, C, D, E bo ta pone K ku tin ta maken tambe ku e wesu. Kòrda bon. Es nos bira bieu, e wesunan ta bira un tiki mas bròs. Un kaida simpel por kaba ku tur kos. Mas fuerte bo wesu ta, mas fuerte abo ta. Anto vitamina D no ta funciona sin K. Hopi hende no sa esey. Nan ta yega cumpra un vitamina D y bay. No. E mester ta vitamina D y K dos hunto. Of bo ta cumpra vitamina D apart y K apart pero bebe nan hunto. Manera mi a splica hoy caba, vitamina D y K ta papia di weso, sistema inmun. Ora di haña grip, kòrda bon, mas haltu bo sistema inmun ta, mas fácil bo ta bini cualkier malesa. Pues, un bia mas pa recapitulá, make sure bo come multivitamin, e ta zona hopi pero e no ta, ainda ainda falta pero si por, e multivitamin y apart, lo mi no cumpra A apart, pero B, C, D, E sigur lo cumpra apart y mi a bisa bo caba, D tin cu bin cu K, ok? Huntu pa bo haña un mihó absorbacion pa loke ta calcio y pa loke ta bringa e wesonan. Danki pa wak nos seccion awe, Vitamina pa hende muhé. Spera ku bo haña algun informashon interesante ku bo por usa i otro siman nos ta atrobe. Y nos ta back pa e ultimo parti di nos mainta y hunto cu mi mi tin mi gran amiga cu mi tin shen aña sin wak pero semper ora mi wak e ta contento pa wak. Hola pa pone mi bira bieu caba. Con ta Grislin? Hopi bon danki. Danki Hopi great. Grislin bo mesa nos ta den e parti final di programa y bo tin algo hopi bunita pa nos muchanan especialmente e muchanan cu ta bira emigrantenan den nos dushi isla Aruba y nan tambe merece di haña tur atencion. Sí. Bon dia, Ivan, danki un biaha mas pa nos muchanan y pa tur e muchanan, pasobra no ta solamente pa e muchanan migrante, no, ta nos ta manera un tiki mas amplio e biaha aki. Exacto, no? Oh. Pero si, e ta nos ta duna acompañamiento na Fundacion Venearuba Solidaria, proyecto La Casa del Venezolano. Manera nos a bin hopi biaha, nos a bin kina, nos a splica cu no ta solamente pa venezolano, pero si pa e mayoria di muchanan migrante cu nan mester un apoyo escolar pa nan por ingresa hopi bon na scol, pa nan por ta inserta nan mes den e comunidad, nan por sa di nos idioma, di nos cultura, di tur e actividadnan cu nos tin y ta completamente gratis. Anto nos tin e biaha aki atrobe un otro aña escolar cu ta cuminsando cerca nos. E ta cuminsa awo pa boso? Si, el a cuminsa prome di september, pero nos a bin paso ainda tin un par di. E ta cuminsa mescos cu e temporada di scol local? Si, casi. E biaha aki nos a cuminsa prome di september, pero nos ta tin manera un tempo cortico cu nos no a bay cune, dor cu antes nos ta haya fondonan di Merca, anto president di Merca a corta tur e fondonan humanitario henter mundo. Anto nos a stop un rato, pero nos a cuminsa pasobra nos awor aki nos ta cu Oranje Fonds y nos ta cu Sede Aruba, dus e importancia pa puncha nan tey y nos a logra pa nan cuminsa atrobe. Con con ta ki lugar mi ta pensa di biaha un lugar apropia pa duna les pa e muchanan? Nos ta Unda bo ta topa? Ah nos bo sa nos nos tin un lugar nobo e ta Italiastraat 24 A pero e ta un lugar amplio unda e muchanan por ta nan mes Sinti nan mes confortable, nos ta duna nan refrigerio, nos tin nos juffrouwnan cu ta specialisa den nan, un cu ta haci e parti didactico na spaño y otro cu ta haci cu nan e huiswerk begeleiding cu nan, dus yuda nan den Hulandes, den Papiamento, anto nos ta haci nan actividad, nos no ta stop ora tur scol ta tin vakantie of dianan liber, nos ta hasi actividadnan cu nan, dia di Hino y Bandera, dia di Betico, tur esey nos ta keda stret y hasi cu nan hopi. Si, manera cu nos ta wak e potretnan aki. Si, esey ta ta cu Aruba doet, tambe nos ta do mee cu nan, nos ta pasa rond Aruba, esey ta cu sede tambe, pa nan wak e monumentonan, tur e lugarnan cu tin papia di nan, bisa nan kico nan ta nifica den si. Conoce. Awor e muchanan cu ta ta seca bosnan ta muchanan cu ta bay scol local mes tambe? Den Sí, scola no esey ta ta scola? un di e requisitonan, nan mester ta den scol basico, nos ta solamente cu scol basico, desde eerste te te ultimo di scol basico, no no mira wak edad, pasobra tin muchanan cu ta bin djafo caba cu un edad un tiki mas halto cu e otronan cu ta kinan, pero ya, tur hende tin derecho di studio, no? Claro, claro, e ta e ta un derecho fundamental di di nos muchanan cu bo nos mester duna nan e educacion. Sí, claro. E ta hopi importante di esaki. Grislin, tin algo importante di esaki cu bo kier conta nos awe? Bo sa, nos ta normalmente semper nos ta un grupo cu semper ta yuda, pero mi ta bisa semper nos mester mas man. Mane e personanan cu ta kere cu nan por aporta na e A estudionan di e muchanan ku nan por hasi manera bo sa un extra mile pa nan pasobra nos ta di dos or ora pasobra nan ta bai skol anto ora nan ta yega na fundashon ta duna nan refrigerio ta hasi nan kosnan ku nan pero mane nos kier duna apoyo mane lesnan di arte of algo asina anto logicamente nos kier pidi e pueblo wak si tin algun persona ku kier hasi di modo voluntario tambe seka nan y Tambe nan por aportá den integrashon, no? Pasobra nos ta papia hopi di si ku nan ta bin, nan no ta integrá. Wel, esaki ta un paso ku nos ta wak ku ta importante pa nan por integrá hunto ku nos, pero tambe nos tin ku mustra nan, nan ta bisa nan de nan derecho, pero nan tambe tin deber. Anto nos ke mustra nan kiko ta e deber ku un persona migrante tin na nos isla. Hopi bon, hopi bunito esaki. Awor kon nan por, esun ku ta interesá nan mester kontakto un kaminda? Sí, nos tin 745 7501, 745 0501 i tambe nan por mail na veniarubasolidaria at gmail of nan por pasa na Italiastraat 24, esei ta patras di Crown Boulevard. Tin un edificio ey tras, e caya patras, anto eynan nos ta. Dus di, nos ta di ocho ora y mei di mainta te cinco ora y mei, pero e muchanan ta bin di dos or. Pasobra nos tin otro, otro lesnan, pero eseynan ta así pa. Pero sa, mi kier a papia un tiki di lesnan cu otronan bosonan tin. Bo sa, pa nos por ta un tiki mas, of Aruba conoce un tiki mas de cerca tur loke bo ta haci. Ta importante of interesante pa nos por tene Sí, nos ta duna tambe e lesnan di A papiamento, ingles, nos ta, antes nos ta mas amplio, manera mi a bisa bo, nos ta ta haya mas fondonan Mas di fondo, Merca, e esei a biaha stroba akinan, un tiki. aha, anto awor aki nos ta bisa ta lantando bek esei, e stop ku nos ta ta tin, nos ta ta den otro lokalidat, awor nos ta haya e oportunidat kinan, pero tambe nos ta bisa tambe ku un lesnan di kuarta, so esei ta hopi importante tambe, pa Personanan no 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 tin Limite. No tin limite pero si nos sa ku e muchanan ta bai skol mainta anto e ora eseinan ta pa e muchanan por ta ku ta yegando ku ainda no a inskribí pero mayoria ta pa personanan mas grandi ku nan por hasi mainta e lèsnan tambe ta mainta pa esnan ku ta traha anochi i asina nos ta bisa ta ainda nos ta formando ful e orarionan pasobra manera mi a bisa bo nos a kaba di drenta na e lokalidat i nos a kaba di kuminsá ku e proyekto. Unda tur e energia aki ta saliendo y e boluntad aki pa traha pa e muchanan? Bo sa semper, ami, anos, mi, mi tin cu bisa y mi ta hopi gradecido cu nos tin un team cu e ta hacié cu amor, e ta hacié manera cu un pasion. Nan no tin ora, pasobra tur e temporada cu nos no tabata hayando n'e fondonan, nos a sigui purba yuda sin, sin wak kico nos ta gana k'esey, pasobra mayoria di nan, esey ta nan trabou. Esta nan nan a keda sin trabou, manera di bisa, nan a keda sin sin salario y tog nos a keda yuda e muchanan den unda nos a ta por, den nos posibilidad. Y nos a ta buscando proyecto pa nos sigui yuda e muchanan, pasobra pa nos a ta importante cu tur dia nan ta ta yama nos ki dia escol ta cuminsa, mi yu mester, nos mester di nan, so nos tin cu bisa cu e no ta un crash, E no ta, nos no ta duna bijles, e ta un apoyo den nan, den nan tarea, den nan huiswerk. Dus, pero e mi ta kere ku esei ta di bo kurason. Si bo no tin e kurason p'e, bo no ta bai, bo ta bisa, ai, bo sa, nos, nos fondonan ban, ban hasi otro kos, ban buska otro trabou, leba mai. Pero semper e amor ta ei. Komo ultimo parti, mi no sa si e ta apropiá, Pero e ta importante, n'e momento aki Venezuela no ta den su momento, no di awo, e tin añas ta bibando, pero e cosnan ta birando hopi mas tenso. Esaki ta refleha acerca bosonan den boso organisacion? Si, den nos organisacion y tambe aunke hende por ta no ta pensa esey, hasta den nos muchanan nan ta haya un stress migratorio pasobra Nan tata, nan mama ta papia tur dia of nan famia ta na Venezuela, tin cu ta otro caminda, nan ta wardando bay bek nan pais tambe, dus paso tin hende cu a keda kinan pa e situacion, pero no cu nan ta manera temporal, tin si cu a haci nan famia, tin cu a haya un bon trabou, awor aki nos ta scucha di e regulacion cu tin, pero. Sí, nan ta haya stress i ora nan ta bin serka nos puntra, e mayornan tambe, dor ku Fundashon Venearuba Solidaria no ta solamente un organisashon lokal, nos ta ku hunto ku PACUR ku ta un organisashon internashonal unda nos ta tende tur dia kiko ta kome i bebe di e situashon ku ta afó. Anto nan ta puntra nos kiko nos ta tende i di bèrdat e situashon ta hopi tenso, nos tur ta man'é den un espektativa tin ora Great, pero tin ora no, paso e por influencia y no bon den Caribe tambe, no? Juist, juist. Wel Christine, bo manda sa, nos mainta semper ta habri pa bo anytime cu tin cualkier informacion, bo sa e ruta exacto con pa yega, pa nos ta un placer di invita bo pa bo ta den e programa aki, pa nos por comparti y siña un tiki di boso tambe. Sigur cu si, y danki Ivan, saludos pa Xiomara, cuminsa cu e ta bisa wak nos eynan. Y hopi danki di berdad y na tambe na Aveni Aruba e portanan ta welcome semper. Hopi danki mes. Grislin, bo ta na bo e honor di sera e programa awe cu nos. Pa nos ta un placer di haci esaki. Un biaha mas den nomber di henter e team cu a traha especialmente pa bo. Danki na cada un di bosnan cu tabata nos invitadonan awe. Pa nos ta ta un placer di por comparti e bunita mainta aki cu e team di Telearuba. Pa nos ta un placer. Laga nos bisa tur cos bon y nos ta topa bek djarason awo of djabierna pa otro programa di Nos Mainta. Sayonara!